Pasian in a niam pente nong it hi. Kha Siangtho cih tawh min phatna nei ni, vekin ding ni. Topa aw, kong bia uh hi, lungsim khempeuh tawh kong bia uh hi. Topa aw, kiniamkhia ding, na khe mun kong nai laitak in ah, Kha Siangtho hong kibuahsuk in. Kha Siangtho hong kibuahsuk in. Kha Siangtho hong kibuahsuk in. Nang kong biakpiak laitak uh. Topa aw, kong bia uh hi, lungsim khempeuh tawh kong bia uh hi. Topa aw, kiniamkhia ding, na khe mun kong nai laitak in ah, Kha Siangtho hong kibuahsuk in. Kha vai beng siangsang zong hehpihna lamdang, hehpihna lamdang. Singkuam tung ka mawhna khempeuh tuam zo, tuam zo. Hehpihna tuam zo, tuam zo, tuam zo. Hehpihna tuam zo. Hehpihna vanglian, hehpihna vanglian, singkuam tung vai teng siangsang zong hehpihna lamdang, hehpihna lamdang, singkuam tung ka mawhna khempeuh tuam zo, tuam zo. Hehpihna tuam zo, tuam zo, tuam zo. Hehpihna tuam zo. Bangbang ka sem khin a, koikoi ka tung zongin, bangbangin ka buk a, kei nong hong to kik hi. Ka zumna teng selin, ka hih bang nong zang hi. Hih ding nong tangsak hi. Kei nong hehpihna hong tuam zo. Tuam zo, tuam zo. Hehpihna tuam zo, tuam zo, tuam zo. Hehpihna tuam zo. Biakpiakna lungtang cih tawh khatvei lungngai khawm lai ni. Na khempeuh bei in, nopsakna hong piak ciang, nang kong zuan pan hi. Na lungkimna ding a man neihna khat kong pia nuam lua hi. Kizakna sang zong hi lo, lakhat sangah tam zo, Topa kong saksak ding hi. Pualamnate pai le ding, a sungtawng pek a om, ka lungtang sungah zong hi. Biakpiakna lungtang ah kong ciah kik hi, nangmah thu hi khin hi, nang thu hi khin hi, Kisakna hong piak ciang nang kong zuan phat hi. Na lungkimna ding a man neihna khat kong pia nuam lua hi. Kisapna sang zong hi lo, la khat sangin tamzaw Topa kong saksak ding hi. Pualamnate pai lenin a sungtawng bek a om ka lungtang sungah zong hi. Biakpiakna lungtang ah kong ciah hi. Nangmah thu hi kin hi. Nang thu hi kin hi, Jesu. Nang thu loin na ka sem man khial hi. Nangmah thu hi kin hi. Nang thu hi kin hi, Jesu. Mipi tu nawn lo in ah, piaksamna Lai Siangtho hong sim ning in ah, hun apna kong neih khit ciangin ah Tedim Myanmar bulin ken suah ning ei. Tedim labu nambat 10 maw, tu kik nawn lo in ah. Tuni in ah, Nipi ni ahih manin ah mate a kikhawm hi lo in ah, Pasian in ah hun hoih hun pha hong pia, cidamna hong pia ahih manin ah, i biak Pasian minthang tawntung ta hen. Biaksamna Lai Siangtho mun khat sim ning. Bang hang hiam cih leh Topa dik mahmah a, dik gamtatna a deih hi. Thutang mi in ama mai a mu ding hi. Late nambat 11 a neu 7, tang 7 maw. Tua khit ciangin ah, Topa ka phat ding a, ka lungsim khempeuh tawh ama min siangtho ka phat ding hi. Late nambat 103 tang 1-na. Hun apna nei ni. Itna le hehpihna tawh kidim kote biak Topa, lungdam ung ei Topa. Tuni in ah na thawhkik ni ahih man hi lo. Aw, kote damna hong pia in ah nangma thuphate nong simsak in ah Topa. Tuni in gal le sa le Topa lauhuai tuamtuam sungah ka nuntak laitak un ah Kha Siangtho Pasian in nong makaihnate hangin ah nangma min phat thei dingin ah hih zah nong kaihkhop manin lungdam ung ei Topa. Aw Topa, hih ka hun sung uah, aw, kote geelna om bang hi loin Kha Siangtho Pasian in ah khat khit khat nong makaih ding uh in ah ka hun ka vai teng khempeuh uh suan dang muan dang nei lo, aw, sihna a zo ka Topa Jesu nangma min suangin apin thu ngen ing ei Topa aw. Amen. O suan ve ni, khang lo ve ni, la sa ve ni. Minam khempeuh in zong lungdampih hi. I kumpipa pahtawi ni. Noltat khiatsate in ki-itna khangsakin, dawn un minthangpa, dawn un thahatpa, a na lamdang pawlte, gen un thennate, i kumpipa pahtawi ni. Topa lian hi, ama min siangtho hi. Khang lo ve ni, la sa ve ni. Leimi vanmi a sep lamdang phat ni. I kumpipa pahtawi ni. Noltat khiatsate in ki-itna khangsakin, dawn un minthangpa, dawn un thahatpa, a na lamdang pawlte, gen un mithennate, i kumpipa pahtawi ni. Bulletin sunga mah bangin ah, a banbanin ah, a sam hi pah ni. Tuni hun khempeuh i bang a picing tak ang vansak hi. Pastor nu tungah lungdamna tampi om cih masa na lungdam ko nuam masa ing. Tua le biakinn zemsak hi zongin ah pangsuansakte tungah lungdamna tampi om cih lungdam ko masa ing. Thuzaksakna sumpi ah ang zasak pak ding. Nungnipi sumpi in ah 211,200, sawm a khat ah 277,702. Donghu sumpi in ah 172,750. Mission Life hawmna panin ah 10,16,000 kingah hi. NKVA i zinte in ah hong piak ahi 300,000, tua ciangin ah Tongluan laibu zuak manin ah 48,000, a gawm in ah 38,025,150 kingah hi. Lungdamna in ah, dia Cingkop Lian in ah, suahni Topa tung lungdam kohna in ah, sawm a khat suanna a bei 300,000 le lang piakhia ahih manin ah lungdamna tampi om. Tua ciangin ah mai nipi hun khempeuh, Upa Kam Khat Dal in ah hong vansak ding hi. Tua ciangin ah mai nipi zing ciang kipanin ah Cimnuai innkuan nipi kal kinei ding a, Zoom hiah bulletin ah zong a dingin ah Zoom ID tawh password tawh a kuamah kei hong lut unla, nai 7 sat ma minute 10 sap bangin ah hong lut leu cin, kilungdam mahmah dingin ah, siate zong pen hiah Cimnuai om khin mun ah tung Sia Min Thangte, kisam ding ahih manin ah, thangah huai mahmah ding hi cih tua pulak nuam lai in ah, nipi khuavak ni hi takah projector zong thu in cin ah, na na etsak leu cin ah, 14 ni hun makai dingin ah, EC pan kimakai dingin ah, hun zatsak dingin ah Reverend Zen Za Kap hi ding hi. Tua ciangin ah 15 ni E&M te nang makai dingin ah, hun zatsak dingin ah Reverend Doctor Suan Za Pau hi ding hi. Tua ciangin ah 16 ni WF ten makai dingin ah Reverend Nang Suan Kam in ah hun zatsak ding hi. 17 ni in ah YF ten ah hun makai dingin ah Reverend Doctor Ngo Cin Zam in ah hun zatsak ding hi. 18 ni in ah CCE ten ah makai dingin ah Reverend Khoi Lam Thang in ah hun zatsak ding hi. 19 ni, Pastor in ah hun makai dingin ah Reverend Doctor Ngo Van Bu in ah hun zatsak ding hi. Tua ciangin ah nipi ni i tawp ni in ah dotpite in ah hun makai dingin ah Reverend Ngem Khawm Niang in ah i pastor nu in ah hun zatna hong neihsak ding hi. Tua innkuan nipi kal in ah innkuan la pawl a nei nuam i om leh zong kipia thei in ah, hih tu ciangciang in ah Upa Vei Suan Paute innkuan in ah nipi khuavak ning neihsak ding hi. Tua ciang in ah Upa Kam Khan Dalte innkuan in ah ni nih ni. Tua ciang in ah Upa Thang Za Khualte innkuan in ah ni thum ni. Nu Dim Sial Cingte innkuan in ah ni li ni. Tua ciang in ah ni nga, ni guk, Sani, nitak thum ai innkuan la pawl a sa nuam i om leh kizasak thei hi cih tua pulak nuam lai ing ei. Tua ciang in ah biakinn cing a ngak a lunglut i om leh 2023 kum panin ah kikhan pah ding ahih manin ah, lai tawh ahi zongin ah, ko pastor nu tungin zongin ah, zum lai atte tungin zongin ah, siauh lua kipia thei hi cih tua hong zasak nuam ing. Tua ciangin ah HBC pai ding, December ni 4 ni kipai ding ahih manin ah, lamakai ding YF te ahi zongin ah, Nu Dim Sial Cing zong vaipuak kipia in ah, khuai a sin ding, amau YF lamte ahi zongin ah, Nu Dim Sial Cingte in ah hong zasak ding ahih manin ah, khuai a sin ding zong thei khol leng cih tua hong pulak beh nuam lai ing ei. WF te a tong zom lai ning. Sani kikhawm thei mi 56 pha in ah sumpi 53,700. Sani ni Bible action kidemna nuamtak kinei thei hi. Mai Sani hun makai dingin ah Nu Awi Ngaih Cing. Zing ciang phalvak thunget makaihsak dingin ah Dawtpi Pa Thual Sian Sang hi ding hi. Kikhop man ciangin ah zato a natvehna om ding ahih manin ah, a kuamah peuh na khawl lai un cih WF te thuzaksakna hi. Tua ciangin ah khutpham, Miupat veng panin ah khutpham October kha 22,000. Uing khat panin ah khutpham 21,500. Hih uing khat panin ah khutpham antangin kipia in ah, hai 100 le hai 10 om in ah, a deih a lei nuam i om leh WF makaite tungah ahi zongin ah, veng thuvante tungah kithuza thei hi cih hong pulak beh nuam lai ing ei. Kei kong zaksak ding tua teng teh lungdam. YF lam panin ah zan ni a kikhawm thei mi 35 pha in ah sumpi 27,500 na ngah ung. In ah zan ni in ah Tangsuan No in ah khangnote coffee, Tedim coffee tawh niangtui taih hi cih lungdamna hong pulak ung. Tua khit ciangin ah tuni in ah pulpit pak hong pia hi Pa Khai Am Mang te innkuan hi ta leh hong suansak, biakinn siangthona hong bawlsak mimal kim tungah lungdam hong ko ung. Mai hun ah, mai Sani ni ah hun hong makai dingin ah Lia Dim Sian Lun hi ding hi. In ah khuai a hong makaihsak dingin ah Tang Hau Khan Mung hi ding hi. In ah tu kha 17 ni 4 ni in ah zumkhak ahih manin ah biakinn puah kul, biakinn a sunglam teng puah kul ahih manin ah zingsang nai 8 in ah kei khangno hing a cite in ah biakinn puah dingin ah biakinn lam nong zuat tek nading un ah hih mun pen in ah hong zasak ung. Tua khit ciangin ah kikhop man ciangin ah natveh ding om ahih manin ah YF EC teng na khawl lai un ci hih mun pen in ah hong zasak ing. CE a tong zom ning. Tu zingsang naupang a kah thei mi 115 pha in ah, siamah 13 hi in ah, a vekpi gawm in ah 128 na kah thei ung. Sumpi in ah 35,650 na ngah ung. Tu zingsang in ah Tang Zam Khan Mang, Pa Go Za Khup, a ka teihpa na Pa Zo, Siapi Go Za Khup i a tapa Tang Zam Khan Mang kum 13 cin lungdam kohna in ah, siamahte hi ta leh a it a lawm a gualte tu zingsang in ah zing an mete hong vak ahih manin ah hih mun panin ah lungdam ko ung. Kei theih zawh bang hi leh hih Cimnuai ah a masa pen Sunday school naupangte birthday an hong vak hi dingin ah ko i ka ciaptehna uh hi. Tua khit ciangin ah mai Nipi ni zingsang ciangin ah thunget hong makaihsak dingin ah Siamah Niang Sian Nem hi ding hi. In ah kikhop man ciang siamahte themkhat na khawlsak lai un ci hih mun panin ah hong zasak ing, lungdam. Hun na la dektak ing ei. Halleluiah. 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 Topa hoih lawmlawm ei, ei a dingin. Tuni zong Pasian hehpihna tawh biakinn siangtho zuan in ah suakta takin ah lauhna om lo, natna kilawh ding zong lau lo, sih ding man ding zong lau lo, bangmah gal le sa om ta se mah leh lauhna linna, kim le paam pan haksatna, van man khanna tampi tak om ta se mah leh tuni in ah Pasian mah suakta takin ah phat ziahziah, bia ziahziah, lungdam ko ziahziah a Pasian min phat khawm theih ahih manin ah lungdam mahmah. I lunggulhna thupha hong pia Topa in minthanna khempeuh tang ta hen. Lungdam mahmah hang ei. Tuni sak pan khang pan Topa in hong kaikhawm in ah biakinn siangtho sung mah hong zuansak, phat ding pahtawi dia kilawm Pasian mah hong lunggulhsak, hong phatsak, hong ki-itsak, hong kikhualsak in ah a biakinn sung hong zuansak ahih manin ah zong i lungdam mahmah den in ah hun uk chairman pan a gen mah bangin ah thawhkik nipi, tuni kikhop ni ahih mana biakinn a tung hi khang. Pasian hong hehpihna hang tawh tuni in ah Pasian a bia thei hi hang a cih mah bangin ah tuni pen Pasian hehpihna lian mahmah hi ci a phat ding sim lo om kei. Nung nipi sawn in ah Pa Cin Lian Kim te, Nu Dim Sian Zo te inn thak ah upa makai teng tawh inn thungetna nei in ah lungdam kohna thungetpihna va nei thei hi ung. Tua banah tunung nipi sung in ah Topa in thupha hong pia in ah ei sungah zong tunung nipi lian in ah Jesu ka Gumpa ka Topa hi ci a a sang i tate sawm hangin ah angtanna lianpi tui kiphumnate zong nei theih ahih manin ah lungdam mahmah hang. Tua banah NKVBA panin ah Pasian nasem 16te zong zindo thei ahih manin ah zong lungdam hang. Nute makaihna tawh cidamna lam le nupite dinmun tawh kisai in ah thusinnate zong nei thei. Tua ciangin ah ni li ni in ah Sangmang han ah nute makaihna mah tawh Sangmangte han va hah in ah thu va ngen khawm thei. Tua bangin ah Topa hong makaihnate zong tuni in ah lungdam koh ding hong pulak ing. Tunung nipi mah in ah ko venga setmu a sem ahi Pa Ngin Nen Paute inn ah khualam panin ah Cin Humte cidam a hong ciah lungdam kohna thungetna zong pawlpi tangin ah na neihpih thei ing. Tua ciang nung tua nipi khuavak ni zingsang in ah Doctor Kam Sang Peng, Pa Peng Lawmte in ah Topa in thupha a piak mawtaw thak, light truck maw, khat, Topa piak letsong thak khat hong ngah ahih manin ah zingsang phalvak thungen teng tawh lungdam kohpihna le nek le dawn lungdam kohna zong hong nei thei uh hi cih zong hih lai panin ah lungdampihna pulak kawm in ah hong gen nuam ing. Tua ciangin ah tu laitak a kuamah khempeuh tui haksa i hih manin ah ei sungah amau zong tui hong puak thei uh hi, tui kivaikhak thei hi cih, tui vaikhak ding, bangci dia, i deih hun a hong tun pak kei leh amau zong tui kivaikhak thei in ah hong huh nuam mahmah uh hi cih hih lai panin ah ken zong ci ngiasak banah i biakinn ah tui i kisap bangbang in ah hong huh ding, hong huh nuam leh i biakinn ah zong Topa piaksa mawtaw tawh tui vai a om leh amau i koh ding hi. Amau zong kigingsa a baihsa in ah om in ah, biakinn a ding ahih leh sum hong la kei nung bang hong ci phial in ah, ahi zongin ah a hun ciangin ah a kilawm bangin ah i vaikhak nawh luat leh la maw, tua bek ei lam pan zong ngaihsutsak ni cih lungdam ko kawm in ah pulak hang. Tua ciang Lotdaw veng thuvana i neih ahi Pa Thang Mun Mangte nupa tungtawn in ah i muh nauno ahi Pau Thian Lian, Tedim panin ah a pi le a pu, a pu min phuak, a pi a pu hong pai in ah, thungetna na neihpih thei hi ing cih tua teng hong zasak ing. Inah tuni inah a lamdang inah a khatveina i gam makaipi Pasian inah hong tawisansak, thupha hong piaksak ahi, Topan hong teelsak David mah bang inah khuaphawk lo, a siauh zong hi lo, a kut zong hi lo, kilawm ing ci-a, a pulak zong hi pek mah lo inah David Pasian in a teel tak ciang inah a omna mun, a tuucinna munah pai inah samsak inah sathau a nilh mah banga Topan hong teelsak ahi i ei Zogam bup makai ulianpi dinga Topan hong tawisansak Pa Thang zong eite tawh hong om thei, UNG thohpa maw, hong kikhawm thei ahih man inah lungdam mahmah hang. Amah bek tham lo inah a zi Lun ahi zong inah, hih tengah sanggampa Sang ahi zong inah hong kikhawm thei ahih man inah lungdam hang. Hehpihna tawh Topa hong piak thuphate zong ka vek unah hih lai pan lungdam koko hi ta se mah leng tuni no tawh lungdam ko khawm thei ahih man inah, khutbetna tawh Topa tung lungdam hong kohpih nuam ngiat ung inah, thupha i piakna zong i khutbetna sungah Topan tuni ciang kalsuanpih mah bang inah mailam hunah zong Topan thupha hong pia hen. Na pilnate uh zong, na min na zate uh zong, na khut na khete uh zong, na tungsiah na nuaisiah uh tawh kizopna ahi zong inah vai lianpipi, thu lianpipi hawmna khempeuh ah Kha Siangtho in Joseph a ompih mah bangin hong ompih hen ci inah thupha i paihna zong mate, i thungetsakna zong a kihel khawm ding, lungsim takpi tawh, lungdamna angtanna tawh, bangci dia, pahtawina ahi zong inah, thupha paihna ahi zong inah lungdam kohpihna nei ding hi hang. Hehpihna tawh amau innkuan teng dinsak henla, ei teng inah khutbetna pia ni ei, lungdam ei. Hehpihna tawh Pa Thang teng. A nunglam khat vei. Hong mu ngei lo zong sang. A nunglam zong, a nunglam zong. Mipite zong na etsak o. Lungdam ei. Lungdam mahmah ei. Inah ngaklah mahmah Khuado ni zong, Pa Thang mah in hanthotna hong pia leh cih keima lunggulhna hi in, ahi zong inah hong kikhawm le uh zong vai tam lua mahmah le a vai puak uh lian lua inah cih tawh, gen ngam lo maw, pia ngam lo hi ta se mah leh tuni i lamet loh zong zasak khol lo, en zong thei khol lo inah hong kihel thei ahih man inah lungdam mahmah hang. Amah pen ulian dang mawkmawk bang lo inah leitung lamah zong pilna sang pen, specialist banah gamdang dongah leitungah pilna gam lian penpen England pian maw. Inah hih vai om ta kei leh a nungta lah ding zong hi lo, a kilamsang lah ding zong hi lo, hi napi inah Topan thupha hong piaksak behbeh ahih man inah angtang pha deuh hang. Tua ciang inah ama nasepna tawh kizui inah panmun a lak lai inah zong a sang pen dong mah, mite pu, mite bu, mite mang mah a Topan hong lapsangsak ahih man inah lungdam hang. Amau tung pan inah hanthotna ahi zong inah, thapiakna ahi zong inah, hih bang inah thu hong ngetsak un cih ahi zong inah, hih bang inah i mite kithutuak ni cih ahi zong, hong deihsak, kha lam ahi zong, taksa lam ahi zong, leitung thu, vantung thu hong hilh nop, hong hanthot nop bangbang den ciang inah zong hun hong lak lai nading am mahmah ni inah maw. Mailam ciang hun hoih hi leh pen suak taktak a ei i ut banga, a pai ziahziah, a lut ziahziah ding hi napi hang inah, tuni hun i ngah hang mai nipi zong hih banga hun ngah kik ding cih pen, amah khanciat om lo maw, a tavuan uh lian lua ahih man inah tuni hun ngah sunsun Pa Thang in zong, bangmah im lo, sit lo inah na deih zahzah hun hong zang in cih zong hih lai pan inah huhna hong ngen leh zahtakna lianpi tawh zong hong sam khol ing ei. In tun hun dangte pai phot ni maw, denteh kei hun zat hunteh Pa Thang, ken hong sam kik ning maw, lungdam ei. Oh, sorry. Bang a no thei maw? Tuni pen maithak muakna maw? Maithak muakna pen dena Pa Thangte innkuan hi inah, tua lo, khual pan, tual pan, tua pen tua ding hang ding hi napi in mangngilh dektak maw? khual pan tual pan ahi zong, zin le lengte hi zongin ah, tuni hih Cimnuai biakinn sungah ka khatvei kikhopna hi. Pawl lut mi hi lo napi in ah ka zin kawm, ka vak kawm mah in ah, tuni in ah note tawh Pasian phatkhop dingin kei zong kihel thei ing a ci teng hehpihna tawh na om omna pan nong dinsak nading uh hong thum ing ei, lungdam ei. Ei, Topa'n thupha hong pia hen uh. Hih tengah i pa khat hiah, ei. Tua ciang hiah Pa Thangte innkuan zong, amau bel dingsaksak hi ciang, a tutsa nong sansak hen la maw. Lungdam kohna. A dang i om lai hiah. Aw, aw, hi maw. Aw, aw, tua leh amau hun ngah lo ahih ciang den teken a tawp dong mah tutsak sawm e maw. In ah amau nai lang khawng bek hun ngah ciah tu a ngah sunsun in ah a gen nop bangbang, hong hopsawt nop bangbang, zaksak ding a kilawm a sak bangbang. Khutbetna tawh muak ni ei leh hun a pia pak hi. Khazih sungah eite pumkhat unau khat hihna tawh hong noset ing. Ko zong kilamen ngam het lopi in ah tuni in kihel thei vat suak ung. Kong tunu khat nih bang hi napi in ah, siamahten zong, siaten zong, upaten zong ka omna inn mah uh hong pai, ka zum ah zong hong pai, thu ngetsak uh, hong zol uh, hong kipawl un ci, hi mah kipawl. Ahi hang biakinn ah pai ding tak ciang pen ei ut thu hi lo in ah, phalna nget kul. Kei cikmah weincho sem ngei lo in, tun weincho ka sep kha nih khawng in omdan hawldan zong thei lo in, siate dongdong. Biakinn na pai nop hang zong hong kham bel uh hi lo, hong kham lo. Ahi hang, gal lauhuai te kidawm in cih thu leh koikoi pusuak ta leng pen tun ei thu hi nawn lo in ah, siate thu hi ta in ah, kimut pai thei lo. Tuni zong zato ka pai nading thu khat hong om vat in ah, pai loh phamawh hi ciah, siate a theite kiangah tadin puak phot, tua ciangah pai thei pan cih khawngin, suakta nawn lo e. Suakta nawn lo in hong pai nuam mahmah napi in ah, note tawh zong kimukhawm nuam napi in ah, hi thei lo. Ahi zong a hun tun takteh i Topan hun sa ta i ciah ko gelkhol ahi het lo. Tuni a hong kimusak ziau hi in ah, na a piang peuhpeuh pen ei gel thu zong hi, zawh thu zong hi zenzen lo in ah, i Topa in ah hoih a sak, hun a sakteh hong hei kengkeng, hong sawl kengkeng lel hi cih, tua zong teci pang nuam ing. Ei pen thu mite, ei le ei thu ngenin la sa in, ei innkuan bek kikhawm leng a hi thei ding tawh kibat hang, a taktak ah pen khat kisam den hi. Fellowship ci in ah kipawlkhopna pen kisam mahmah ahih manin ah, ei tawh kinai thei penpen ding ka kanute hih Cimnuai kipawlna mah na hi in ah, ko zong lunggulh mahmah in hong pai nuam hi napi ung tun, tuni tu hun takteh i Topan hun sa ta ahih manin ah, ko gelkhol ahi lo, hong piang vat ahih manin i Topa tungah lungdam ko phapha ing. Kei pen siavuan sem hi in ah, galkap sungah sem suak in kum 30 val bang ka sep khit teh, pension kum cing nai lopi in ah, i pute in ah party, Chiang Kai party ah mekuang na lui ding ci in ah, nial ding hi leng pen ei ukna sungah om mite ukna thu, i pute nial hi. Tua sa thupi zaw, tu dong ciang mah kei ngaihsutna pen hong uk kumpite pen ei i Topa i kusale dawte ahih manin ah, a hoih le hoih lo amau thu hi in ah, kumpi khat a din ding cih pen i Topa i thukim lohna tawh kuamah kumpi ding zo lo ding cih khat ka upkhakna tawh, kei pen kua kumpi, kua kumpi kah ta leh a thu thu a mang ding a, a kiseh ngiat hi. Tua zong kei theih tawm hi lo in ah, i neu tunga kipan siate upate in ah hong genna pen i zak lai, i naupang lai khawng, thupi taka i ngaihsut khol lo hang, i lungsim tawngah i sisa na lut hi ding ven, a hun tun takteh tua in hong len gingging hi. Kei mong 88 gambup buai laitakin ah galkap na lut hi in ah, ka bawk thum lai hi in ah, Minglawn galkap zah tawh ka sep laitak hi in ah, tua hun laitakin zong tua zah phial mah hi, lauhuai mahmah in ah, tua hun lai a uk kumpi, Myanmar Socialist Lansing Party kumpite in pen ukna vang hong nei nawn ngiat lo hi. Hong ming so tekteng, so tekteng in ah, zato, ko zato, galkap zato nangawn ka uliante uh zum kah thei nawn lo. Ko a sem teng, vuanthan teng in ah, cina khoi ding hi mawk ka hih ciang, cina lah ki-ek nusiat thei lo in, khoi lo phamawh. Tua bangah om piatpuat in, zum kah ta kei leng hong paupih ding om nawn lo, kumpi om nawn, hong uk ding om lo. Ei ut thuthu a ka om laitakin ah, ka lungsim ah bang hong suak hiam cih leh, note in ah kumpi nasem na hih manun ah, hong uk kumpite thu na mang un cih khat pen ka lungsim ah hong om gige ahih manin, tua tawh na sem suak. Sun tawh ka lawmte lah khuasung pante hi, hong pai thei nawn, ko pen Minglawn galkap Lupiu sawng a om ka hih manin, ka kinai pen ka hih manin, cina gim siam le ko mah ding pai in ah, sun tawh zan tawh kal nih bang sem lel e. Tua laitak a ka sep khempeuh thukan simte na om hi ding, tuate na ciamteh gige. Tuate na ciamteh in ah, Nawata kumpi hong kah buai teng man tak dek, kumpi thak hong kilaih in ah, galkap kumpi mah in hong ukto in, a masa penpen khawmpi ah commander a thak pa in ah, a i khin lai in ah, Bui Vung Za Thang pen, kei pen Vung Suan Thang in ah, aman hong ci thei, Vung Za Thang ci, Bui Vung Za Thang pen hih i buai mahmah laitakin ah, i gam, i zansep tungah, i zato tungah tisa nei-in na sem hi, kam khat ci ziau. Tua tawh kibang mah ka seppih ko i senior-te khat, siavuan numei khat, sem napi in tua galkap a liamte pen hamsiat ahi hi. No sanawng bangte a kaplumte na liam ding uh hi mai ci. Tua bang a pau bek pen zong a vek a hoih sem ta leng, pau khial ta leng, a hoih sem ta leng, thukan simte a kual a kithei lo, na ciamteh gige hi tawh. Tua zong hong gen pah in, a sawt lo a tua a gen nu bel tawpsak pah uh. In kei pen tua bang om pitpiat in, tua zawh a kum nih khit khawng khat teh ka galkap zumpite in sam in ah, nang pen Singapore pai ding hi teh, pinyaro te ding ci vat. Ko vuanthan a bel pinyaro te pen ka ut mahmah uh hi in la, a ngahak mahmah hi in. A kiphi tangtang in, a ki ong zo lo ci mai leng, ken lai la phi lo in ah, tua bang cih takte um lo phial in ah, tom ngen leng Singapore Miuta te ko tua kei pen Colombo Training Awards in scholarship hong ngahsak hi, ka phi kul keikei lo a, English TOEFL khawng bang hong kul lo, hong phisak dia, pong ci hi lel hong paisak. Singapore ka va tun ciang a pen i gam kikhai luai cia, Kawlgam ah pen ko laisim library, saji tai khawng laibu, reference laibu khawng om lo. Lai journal hoih nono khawng en lehang, a sungah i sim nop laidal article khawng pen a kua hiam thei lo, kaihci tawh na at ziau in i sim ding om nawn lo cih khawng, sim ding mahmah om lo. Hua tak ka va tun takte kei pen tawta va suak in ah, a Singapore te ka tute i requirement lai khat ka subject uh tawh kisai hong ngahsak pen, lawmna lai pen kambel kamsiam mahmah sam, kicing nai kei lo in, ko saunapangte i example hih bang hi, hong at pha in hong ci, tua sun tawh zan tawh at kei, ka at kei, kei lai uan ding kim lai pen engsa va hih dihdih kai cia, ka hun tampi tua beh hiau. Finally ama hong hehpihna, hong huhnate tawh tua saran pen at zo bilbil in tua tawh hong letkhan uh. A hong letkhan tak ciang kei ka lai uan ding nai ta in ah, ka lai sim ding hun lom om nawn lo ciang a, lai kia. Ko lungsim lam pen thuthuk nono khawng, kamkhel banska khawng hi se cia, tua Singapore Mangpau a pau thei cinate pen tua tawh lai uan ding koi cia, amau pau khawng pen ken la tel lo, kei pau tel, amau tel lo, haksa peuhmah, ei, Kawlgam ah Mangpau pau ngei lo cia, a am ciai cuai a va tung in ah, ka lai kia hi aw. Gamdang pai in lai kia cih pen a nop het lo khat hi. Lai kia tawh man lo in, kei pen galkap mi khat kei cia, ka pute in pen galkuan ding hi ta leh, lai uan ding hi ta leh, lel ngei lo ding, zo ding ci hi mawk in ah, kei lai kia tawh ka lai kia sa ka tun takteh, ka ma bing luai ciang a, laukhol peuhmah in Singapore ka siapite kiangah huhna ngenin, ka pute a heh loh nadingin ah kei a thadah hi lo hing, a hang cih khawng hong ngasak uh. Amau delgel ngasak. Hih Doctor Vung pen a hanciamna bel hanciam mahmah hi. Ahi a, amah pen a taktak bel kei kiatpih a kia hi lo kei. Them bekin a sam hi, hong ci pong ahi. Tuate amah pen ka zahtak mah mu cih khawng ka, a kam hoih nono khawng hong paih takte, i pu Kapte zong amau a lungsim hong hei bilbil in ah hong paisak kik uh. Hih amah hong dektak bek aite tawmcik khat training lai in ah hong pai kik, sam kik nung ci lian in ah amau zong a kamciam mah bang hong sam kik pai in ah, a nih veinate a hong zo pan hi. Master of Medicine maw, in kei pen up lohpi a Singapore Amiuda te ka tute i master va ngah. Tua master ka ngah uh a, galkap sungah pen buai degree khawng tawh en se uh ciangah kei Tenjai lamah hong puak puak in ah promotion zong tua hang ngah ka hi. Bang hang hiam cih leh tua hun lai in ah pen sianggen mahmah leng thu um mi le milim biate kidei ahi ve. Thu um mi peuhmah galkap sungah zakhan pia lo ding a mengtho ngiat. In tua kawmkal ah kei pen om piatpiat in ah tua hangah haksapi tak tua zang khangsak in ah Lieutenant Colonel dong pia uh. Sianggen leng ka nasepna Topa'n thupha hong pia in ah golhguk nek theih nading mun ah i kei tutna pen hoih mahmah. Lungsim hi in ah galkap pan ah a tawp nuam lungsim mihai kineih tampi tak, golhguk tampipi tawh hong deng uh hi. Ahi hang i Topa in hong khin ah golhguk cih khawng pen kilunggulh mahmah lel ahi maw, ei le ei zawn i ngau tawh. Ahi hang, tenai ciam, ei hanciamna hi lo in i lungsim khat a om, i Topa kha khat in ah hong thei ngai men in ah a hih theih tawp teng pen ka siate khat hong gen ngei. Lo pai hun ana na nei uh leh hong kidelh ding, kimai ding hi in ah golhguk ci mai ni maw. Sang kei un la, golhguk pongsan sang kei un la, ahi zong bangmah lametna nei lo a, sitna tantanna na sepsak uh a hong ka dah uh hi leh bel lekhan un. Tua principle om lel lo ah sum tampi hong pia ning, tawpsak ning a ci pen tam peuhmah hi a. I Topa in sum deih mahmah napi i Topa in ah i sung pan ah hong tawsawn ahih manin ah haksatna tampi tak, zetna tampi tak pen Topa in hong kaito in ah, minsia tawh tawp lo maw. Golhguk cih khit teh pen minsia lianlian ahi ve. Tua bangah nop ka sak mahmah laitak lian a, ka kum zong, pension kum zong cing nai lopi, cikmah ka lamen hel uh. Nang pen MP representative, Hluttaw kusale la hong va sem in ci vat kei uh. Hala, ken zong thei lo lua, Hluttaw kusale teel va kidem ding teel i cin lo hang, ka nasep ngei mah hong koih ding sa lai. Falam Commission phoih khua zong ah mapung ka tin, 2015 kei ciang kha hi. Kei tawh kidem ding pen i Pu Cin Sian Thang, Wayan Tabayan, Nayang Tama, tuate pawl tawh kei Doctor Vum Lian cih tawh kidem ding hi na. Chauhthu to ni. Tua ciang kei pen, oi, na khat bilbel ah kei ut thu hi lo in ah, sawlna tawh a pai ka hih teh, ka zawhang la phamawh lo, ka lethang la phamawh lo. Ai ah, ka let tua va ci leng i pute heh lo dei cia, kineih pong, nai ngai uk mahmah kineih pong, gen ngam lo. In, a kei cikmah nai ngai sem ngei lo pen, me ka va suai tak cia ka gen ding thei lo. Pa Suan Do Cin tawh, Voi Nang Mung tawh, Pa Cin Khan Pau tawh ko party khat hi deh pin ah kithuah luailuai. Lawmte bel a ditdit sa gen ding hau lua. Teel cing leng ko tua bang hihsak ding hong ci. Kei ka gen ding thei lo, kei ding deldal in ah. Ka gen theih pen, kei cia tuni ciang kha i pute, hausate in ah, naigukte thu ngen hi ci, kici ngia. Kuamah hong pai mel lo. Hong pai pen numei, nupi le naupang pawlkhat hong pai. Ka hih teh cia hih nupite kiangah nai ngai gen ding peuhmah hi leng piang lo ci-in ah. A mai uh kei ciangah ei lam kigim ahih ciang a mai uh pen, hi phiat pian e. Tua laitak a la Korea ka khawng a lan mahmah laitakin Korea mentamite tawh ka etkak ciang a hehpihhuai sa. Nai ngai gen nawn vet lo in mai hoih nading gen. Lawmte aw, na mai uh pen, na mai hoih kei bel ci ngam lo e. Na mai uh pen na puah zia ding uh, siavuan khat ka hihna tawh gen ing. Lo pan nong tun uh teh na mai uh phiat un la, satpiang khawng zang khot un la. Tua khit teh hoih penpen gen ing, sum la bei lo. Moh i bawl ciangah i khah moh khanza, soda bicarb. So, tam zong man kei na, Tedim khua vai khang, soda bicarb pen na mai phiat nading a tawm ci khat, sikeu khat khawng phiau suk la, satpiang khempeuh, satpiang tawh na phiat khit teh tua soda bicarb a pa tui tawh na mai uh finishing bawl. Sawp lian leu cin teh na mai uh pen Korea men tawh mi teng bang ding hi ka ci le. Nuam peuhmah, khat le khat na kizasak uh nawn. A den deuh mihing tampi ei ve. Hausate a ot ot hang kuamah pai nuam lo in. Mai hoih nading tawh ka gen ciang pen mi tampi hong pai. Tua le thaneih nading cih khawng, naupang sang naupangte i khuak hoih nading cih khawng, tua hong gen in ah, sum tam a bei keikei lo lo ah i cidam theih nading lamsang gen e. Ei i lam i theih nading sum haksa mahmah i ciang. Tua lamsang ka gen tak ciangah pen mihing kikhawm zo, mihing tamtakte ka lawmten bel amau nai ngai tama thu khawng gen maw. Ken bel cidam nading, mai hoih nading bek gen den e. Tua in lawhcing peuhmah in, mesen a kipiak khit choh takte Pu Cin Sian Thang tawh kitam khaih lo ci maw. Aw, kei nai ngai kam khat zong haw lo napi in ah, me kuang, me tampi hong piak uh cia, nuam veve lele. Bang pia, kei bel parliament a mat khawng a ngim hi vet lo in ah, ka pute hong tai ding a lau bek kei. Nang telcing kei teng cihte ka lungsim ah nuam peuhmah. Hei, ka pute kia kidahsak peuhmah. Ka pute zong nuam uh in ah, November ni 8 ni a me kici ngia ci leng, a zingte sikha hong sat uh in ah, na hanciamnate lungkim uh, mailamah tavuan pia lai nong ci ziau. A cih tak uh a lah tavuan pia takpi. Galkap pan a bel hong tawpsak uh in ah, sawt lo ah amau i company, Myanmar Sibuai Company cin, company lianpi khat ah kei pen medical advisor cin. Tua hong khan ziau. Kum khat sung pen inn pan ah khasum man nek maw, tu lam pau le thal nek hi lai, zum kah kul lo. A kum khat hi te bel zum hong kah un cin, nasep om hi lo, zum khat sabuai ka la thai khat ah va tu khian khuan in ah, kum 5 sung semsak uh. Tua kum 5 sungah ka sep bel a khat bek hong semsak uh. Covid-19 hong lan mahmah takte, nang medical lam na hih teh, Covid-19 kidal nading sadan khat hong bawl in ci-in ah, tua va bawlsak. En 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 uh in ah, na sadan pen sau lua zek, khiam in ci. Kei ka khiap nading thei lo. Ka hih thei, ka hih leh heh lua in ah, tua ko lian pen ka laidal hong paihsak. Heh luai ca, amau ulian cih ca galkap tan mah hong hupan hong pai in a gam giapgiap pawl ei ko siavuan bau. Ka lai hong paihsak in kei zong hih ci ngaihsun leng hehhuai mahmah napi in, i Topa kha in ah hong tawsawn in ah heh lo. Tua a lai pen ken leilak pan a tawm pah in zut ziau hih bangah a mengna gan ci peh ve. Paikhia nung ci. Oh, ci. Paikhia. Ama deih dan a a tom a atsak. Ken a tom a at thei lo ka hih ciang ko kiang a siam bui khat cial in ah tua tawh kipawl in ah amau deih dan a a tom a atsak. Tuate va pai kik. Tuate eng sang, paihsak nawn lo sang. Cih khawng in ah, tua bang nengneng pen, ka hih ci mot gente, ei hanciam zawh ahi khol lo, thuak zawh hatna, kiniamkhiatna i cih pen, sa duih hi lo in, let duih ciahciah, a diakdiak khangno zong tampi a om hang in ah, i nasepna, i pute khawng hong ko gawp ding, i seppihte zong hong ko gawp ding, ahi lo lo khawng zong hong khia mai ding uh, hong khiat a thusaite zong na taksang mai ding in ah, hong simmawh ding uh, hong simmawh ngeingei uh leh, kei a tuicung dan hi leh pen, i thupha ding hi, thupha deih man bel hi lo, i Topa i deihzia tawh hi. Tua ahih manin ah, haksatna bangzah tan om ta leh, i Topa pen muang ketkat lehang, hih a om hithiatna teng vai teng lem laitakte a kitheih loh hang, hun haksa takte, hih bang i upmawh lohpi khawngah i heh mahmah nading khawng hong suah takte, ei hanciam kholh zong hi lo, a lulua i Topa in ah i ma ding hong honsak, hong in tua tawh i ma kalsuan toto ding hi hang ci zong khangno zong tampi om hi teh maw, hanthawn kawm nuam ing. Tuate kei pianzia tomin gen leng pen, kei pen ka nu sung pana ka pian limlim a kipan a gina lo a piang hi. Bang hang, kei tungah ka u Cing ka cih khat na suak in a neu tung la tetanus tawh, mi khat yoga tawh hong nusia vat. Ka nu'n kei hong pai laitak a ka u Cing nusiat teh ka nu a lungsim lel lua in ah, a nek tui dawn khawng na kivan thei khol lo hi ding ven. Kei pen ka suah tak teh pongcing pian napi a yu baw i tin piansia pian a suak. Ka nak guh bang pen kui zeuzau ci in siaten at tan dia na seh ci in nakte eite en phun ing cih tak ciang kei a nungta in ka suah a kipat, ka nu sung pana ka suah a kipat kei bo ah pen na a baih om lo. Kei in lo kal ah haksa toto hi geigei, hi geigei, hi geigei in ah ka neu a kipan kei hi a Khalkha sang kah ngei, ka pa nasepna tan lang tan khat hi a kah kei. Ka sang a pen ka lawmten hong simmawh lo peuhmah, bully, bully. A minte uh bang tapidaw min ei, hong simmawh pa bang Timote cin gilo lo mahmah. Mi siangtho min hi napi in gilo lo mahmah in ah hong simmawh luai cia sang kah ngam lo, sang kah nuam lo. Ahi a Timote ka kihtak sang ka pa khauh ngam, ka pa kihta zaw ka cia laupipi a sang kah. Tua le ka nu nu ka pu Gim cin kikoh takte ko ka nu tau a ka khua ngen nungah ciah vingving in sang piang in ka khua ngen nungah sang ka zop takte kikhai lo mahmah, khuapihte hi in ah kuamah kisimmawh cih lam lo, hong it lua, nopsa lua in ah tua pana sang kah kik lai zong theithei. Hih Khalkha hong kivuavua ciangah sang a pen siate hong lai hilh khawng thei mahmah lo. Ka siamah khat bangin na khuak sungah bawng ek om hiam ci tangtang. Thei lo ngiat i cia, ei lau den i cia bangmah lai thei lo. Tua banga ka om pen kum khat kum nih bek khan in ah mundang ka pian takte a tuamtuam tawh kei khantawn a pen hong kisimmawh toto, simmawh toto, hong kiko, ui ko ngeu ko, hong kiko toto in ah tua banga khang toto in bang khatna bang hoih hiam cih thuak zaw hatna khat hong guan hi. Denai cih bang ko bang ulian hi khin, ko sa lian zawte in ah i laidal khong pen naupang bang hong paihsakte hih ci ngaihsun le heuhuai mah tawp lau leng a, tua kei hong mu, tua hong kisimmawh a mu bui khat bang pen heh luen tawp lo mingmeng kei, kei bel tawp lo bel. Inna pen thuak kei kai in ah om pitpiat leng pen a tawpna hoih zaw veve. Hi in ah sem henan ding khawng sang, thuak kei kai ding pen thupi zaw. Tuipumpa zaw hang zong pen lungduai mahmah, ol mahmah a khan zong sau cih khawng ka nu'n hong gen ngei zong hi takpi. In biakna sung hi ta leh, kumpi nasem hi leh, kupai lo ngan hi ta leh, koikoi ah pen a tawpna lungduai piatpuat ding thupi a. Tua lungduaina zong pen ei hanciam zawh hi peuhmah lo in ah, i Topa i Kha Siangtho in ah i si i sa sungah hong lut takteh, tua in ah ei kidop zawh lo a matmat thi hunte pen hong theng, hong theng, hong theng in ah, vantung gam malep a cih tua hi pah ding hi cin a sei. Tua ahih manin hun nam hong la kha mawk ing in ah, hih i kokhop ding pen fellowship cin a kisam mahmah khat na hi zel a. Tuate a kisam ah private worship aw, ei kupai a i Topa tawh i kiho ding zong a na thupi mahmah hi. Tua ahih manin kei zong bangmah sem thei lo, ka sepnate zong a tawntung hong nawngkaisak den, hong telkhial den. Mi le hek siam vive tawh la kituak hong ngentang, hong le hek uh in a siaten hong vua dekdek uh e. Tua kawmkal i om takte pen ki-ap loh phamawh ta. Nisim nisim in ah i nasepnate ah ei pilna hi peuhmah lo. Topa aw, hong ompih in, lam hong lak in, Hupa Kha Siangtho aw, lam hong lak in. Zetbawl siatnate zong hi thei leng kipelhsak in hi mai maw. Ahi zong thuak dia nong sehtante zong nang deih zia tawh ka paltan zawh nang hong huh in ci bang. Tua bang i nget kei leh ei piang nawn lo i ciangah a ci ni in ah hong pia lo lo mahmah i ciangah thungetna tawh kalsuan kalsuan in ah Tun hih za ka letkhanna zong pen siang gen mahmah leng, siang gen mahmah leng, amau bel za le zong heh sam in, kei ut thui lo. Nial, thum vei ka nialna ahi. A masa penpen ah U Teresi, Doctor Ni Khuai tapa, hong nusiat vat teh, a sa thu ding cin, zum pan a, Khalkha zum pan kua hiam lo thei lo, ka mel theite. Hong dawp ngeingai uh, thal nial. Tuate, tua zawh a kha guk kha sagih khatte khat vei Kawlpi ah Dhaka Samu pa hi ci ngel veng aw, bucho khat ka hi ci, phone set. Tutung bel Khalkha ding hi ken, Naypyidaw ding hi. Yathu phuai wen ding hi na, Dutiya wen hi tawh a sen kibang hi. Thal nial leuleu. Tua bang om kei, bangmah sem thei keng, siavuan mah sem nuam ing ci lel. Ka kum zong tam a, a teek ta ing, amau na ngu khol lo, kei a teek ta ing ci pong e. Taksang pah lel lo, oh, hi maw ci, thukim diamdiam. Tua bang kawm laitak a tua kong pai pen, August kha, ko kong pai a ni nih sap khawng hi lel. Hua a lian mahmah khat in phone set leuleu. Nang pen tavuan lianpi pen nuam veng in, Khamtung ah nong sang zo diam ci. Tua hi leh vai thupi ei te sia, ko hun tawm pian ka nupa hun ah hong kamkum nung ka ci leh, hun bangzah? Nai khat ci pong ka kam. Ko zong kikum e, tua nial lai leh a thum veina dei teh, bangbang leh ei pilna bangmah om lo teh, ki-ap ni cin ka nupa uh a thu ngen in ki-ap. Tua leh Topan bang theisak hiam cih leh, kumpi a hoih le hoih lo pen a tuam. Kumpi khat a din zawh nading, ni khat ahi zong, kha khat ahi, kum khat ahi, kum 10 ahi zong, a din zawh nading pen Pasian thu lo in om lo. Ahih teh hih kumpi tise a sui ah pen kumpi thauhan chet om kei leh, Pasian i thauhan chet om kei leh kumpi suak ngei lo ding. Tua ahih manin hih kumpite pen Pasian i lawlawse a zat, kuse le ahih teh amau thu man ding hi zaw cih khat theihtheihna hong pia ci mai ning. Tu nai khat bel ngak nawn lo, nai lang khawng ah phone set kik in, bangbang let kha ning. Ahi zong bel kei tapidaw khat ka hihna tawh, no i milim biakna bata i khana bel hong pai zo kei ning ci mah. Ngah. Tuate kei pen dausiak siavuan sem hi na, hih Wingcho cih tadahdah kei Parliament a mat nangawn a ngap lo pa khen na sem thei keng ci. Lunghimawh ken, a sem ding huh ding om ci. Tua thukimna tawh hong paito biak. Ken bel amau damdam a vaihawm ding ka sak leh a galkap vai hi ding ven, vit a sa pawl hin nitak nai sun a hong gen pen nitak nai 5 teh a meng thuat ding hi ci. Ko thei lo, ko vai buai lua kisa ka pai lo. Lampi ka tun takteh ka mel theih teh nang Wingcho suak ta teh ci. Oh, hi maw ci. Tua um le. Taden ka ngaih leh a meng na thuat. Aw, tua hi leh cin om hi diat. Ka om hi leh a den lamte phone lut leh leh, zingte ulianpa tawh kum ding pai in Naypyidaw ci vat maw. Tua tak ciang ko zong bung le menga kithawi in ah, ka ngaihsutna Naypyidaw va pai pak ding, ka mante Zangkong ciah kei ding, a kal khat kal nih khit teh hia paito ding sakha. Na hi lo, lang gen lo, kei Naypyidaw va paito in uliante tawh va kimu. Ka kimu leh vanleng vaihawmsak nungin Monywa va pai in, tua panin ah Kalaymyo, tua panin ah Khalkha ding ci. Ci vat maw. A maw peuhmah cin, kei zong lakin matua ba ya sine cih ding la hi lo deuh ciang. Aw, ci pong in ah innkuanpihte phone set. Na pai suaksuak ding hi, a pa pai hi dang in ah tun na kithawi un ci kong om. In ka maingap zaw deuh khat pa kia, kei ka innkuante zong tonpih pah nuam in hong huh un ka cih leh, hong huh nung cin, zan khat thu a vanleng len bah zingte hong vaihawmsak ci pak mai ni. In Kawlpi a kisutuah. Kei pia amau cih mah bah vanleng, galkap vanleng neu pian khat tawh kei kia Naypyidaw pan a Monywa hong puak uh. Monywa taimu pa tawh hong kimusak. Tua khit teh tua vanleng mah tawh Kawlpi hong tun. Tuate zan khat tam. A zingte helicopter tawh vilsan hi hong puak uh. In helicopter zong pen hun hoih kei leh kileng thei lo cin, ko thei lo pai malmal in. Tuk laitak ahi ciang maw. Ko tuan laitak hun hong kihong ziau in tua hong tung kha zel cih dan in. Nasep peuhpeuh hi ta leh, na pen i pian ma limlim, i nu sunga tuisika i om pek a kipan i Topa Pasian in ah i pianzia ding a tisei ah a na gelsa hi a cih pen teci a pang nuam ngiat hi. Tua ahih manin ah a ngei kei un, bangbang hiam cih leh tuah phat a leng tuah sun, mi in hong gensia ta leh, mi in phat ta leh, a piang khempeuh a mawk pian hi lo in ah, i Topa in ah i nu sungah i om lai pekpek pan ah a na piangsa hi cih phawk liangliang pen i heh ding zah zong kiheh nawn lo, i lungkiat ding zah zong kul se lo, i lau ding zah zong kul se lo. Tu zong ko bang galgam a om suak ka ve uh maw. Inn nung deuh bang October 16 ni ka gei uh a hong kikap uh in a thau hong gin takte pen i lungneu mahmah. Ahi a, i Topa in ah hun a sak mateng pen i nuntakna zong hong sukhasak lo ding. Ahi zong i Topa thukimna tawh cia ki-ap a i pai leh Topa in tavuan la ding. Ahi pen tua ye la ye pio ye su ye tua dan pai ding. Ahi zong ei kidopsiamna, i Topa in piak kidopsiamna tawh kikem ding, kidawm ding. Kampau peuhmah khial lo ding. Ka vuanthante kiang uh ci, hih Khalkha pen galgam hi in ah, tawlai tamate pen na kam mahmah in zong hesak kei un, tobawl kei un, gensia kei un. Ahi a, ei le ei, ei man i sak tek a a kiding hi in ah ding thei lua hi hang. Amau zong a gam zum nuam, a gam puah nuam mah. Ei zong kumpi i silate mah ei thu hi lo. Tun hong kidem ding mah, gentehna tawlai tamate bang kumpi hong suak thei zong hong deih kei tuam in. Amau bang hong kah le zong ei zong amau vuanthan mah hi veve ding. Tua hi ciah vuanthan kong seidat i cih pen tua ahi in keimah a om hi. Tua ahih manin keimah lawmte kiangah nasep kisam, mi thak khawng kidemsak in ah phi, yi phi, no phi, lutuih. Tun hi lang vuanthan ya thu tu khawng om khan in maw. A kisam pen ah vuanthan kong seidat. Kua kumpi, kua kumpi kah ta leh tungsiah uliante i pute hong sawl bangbang te a thupia i Topa tawh i kipelh ding thu ahih kei nak leh a neng a tawngin mang ngiat ning ei i cih pen practical theology, lettuih ciahciah i Topa thu a na mang, a na mang hi a. Tua in tua seidat tawh kah lehang koikoi ah bang thanah, bang thanah tung ta leng a gilo mahmah pu, a gilo mahmah pi i nei zongin ah hong zozo ngei lo ding. Ei hatna hi lo. I Topa tawh in lai mawh, i Topa i deihzia tawh i kalsuan takte i Topa vantungmite in ah i kim i pam ah hong cing ding in ah ei pen i khialh khak le zong i pute in itna tawh hong mu thei, hong hilh ding uh in sia ngei lo ding hi. I Topa biakna tawh hong gawt a nasep khawng hong tawpsak, tua zen ahi kei zong promotion khawng pia lo phial ahi zong, hong deidan gawp ahi phial zong, i Topa hang ahih nak leh hing kawhpi rawh khan ei. Tua danin om lehang, i nasepna dan khat, i gamtatna dan khat hong kihongin ka lamen mahmah hi. သာမန်ငြိမ်းချမ်းတဲ့အချိန်မှာ သိပ်မသိသာပေမဲ့ အရေးအကြောင်း လမ်းဆုံလမ်းခွ ဘဝအတွက် ဆုံးဖြတ်တဲ့ လမ်းဆုံလမ်းခွ i tun takteh tua seidat, tua attitude in ah thu hong sai mahmah ding hi. Tua ahih manin ah pil veva zong kul lo. Tua sangin ah i Topa in ah hong taisan lo ding a, en i taisan masak meh, i Topa in taisan ngei lo ding a, i Topa muanpi suanpi a i neih laisiah teng pen hong cing vantungmite i gei-ah, i lupna kimah hong koih dimdiam ding ahih manin lau kul, tua zah pia zong lau luat kul lo hi. Cih tawh tua teng Lai Siangtho kammal khat zong gen lo in ah tua teng hong zang hi ding hi, lungdam hi. Ai le, a huam thungetna lamah pai ni. Tutsa in ah ngen ni in ah, ken a nunungah hih lamah khopna hong nei ning. Ei lungsim zahzah, ei lunggulh zahzah tek ngen tek ni, ngen pah ni. Halleluiah. Kote biak Topa Pasian, Topa nangma hehpihnate kicing hi. Cinnuai na tate Topa Pasian, ka Zogam khuapi uh Topa leitang nuntak khuasak nadingin ah bulphuh in ah Topa Pasian, nangman kem in ah sihsia natsiate tawh kipelin, tusun hun in ah Topa Pasian, ka lunggulhnate uh Topa ngen thei dingin ah hun pha hong pia Topa, nangma tungah lungdam thu in ko ung. Topa Pasian, tuhun tu laitakin ka khuapi sung uah Topa Pasian, nangman Topa sathau na nilh, nangma gam adingin na a sem ka siamahnu uh, ka siampinu uh, ka pastornu uh, nangman thupha hong piaksak in ah Topa Pasian, a beisa hun khempeuh ah Topa Pasian, nangma hehpihnate Topa kicingsak in ah Topa, nangma kiang pana hong pai gualzawhnate Topa Pasian, nong piak manin lungdam ung. Nangma sathau nilh Topa Pasian, pawlpi tuamtuam ah, khuapi sungah, aw Topa Pasian, Cinnuai na tate zong om ung. Hihte zong a beisa hun sung mahin Topa nangma kepnate, nangma hehpihnate kicingsak na hih manin nangma tungah lungdam thu in ko ung. Kote biak Topa Pasian, mailam hun ah zong a nuntak khuasakna, nangma gam adingin na a sem na tate Topa Pasian, nangmah mah in Topa, nangma gam a kek zo Topa Pasian, na tate Topa nong hihsak dingin zong nangma kiangah hehpihna hong ngen ung. Topa Pasian, tuhun tu laitakin Topa Pasian, gammial nasepna ahi Topa Pasian, ka Cinnuai pawlpi un Topa Pasian, nangmah mah in Topa Pasian, nangma thu a tel nai lote in ah Topa tel theih nadingin ah Topa Pasian, nangma khuavak puak dingin ah Topa, Makuitai Ngaphe myone Zen khawng khua ah Topa Pasian, nangma gam adingin ah a nuntakna Topa zang dingin ah Topa Cinnuai, Topa nangma thu le la puak dingin ah Cinnuai tate Topa Pasian, nangmah mah in ah Topa septheihna Topa Pasian hun pha hong pia na hih manin lungdam ung. Hih khua ah, Zen khawng khua ah Topa Pasian, nangma thu le late Topa Pasian, a kisepna hangin ah Topa Cinnuai tate in ah Topa mailam hun ah nangma minthanna, nangma vangliatna ka muhna uh, nangma gualzawhna Topa teci ka panna uh khua a nong hihsak dingin zong nangma kiangah hehpihna Topa hong ngen ung, hehpih in. Topa Pasian, tuhun tu laitakin ah Topa Pasian, Cinnuai tate damlohna tawh Topa Pasian, zato a zuan zong om ding hi ung. Lupmun ngak in ah kongkua a pial zo lo Topa na tate zong om ding hi ung. Ka omna mun tektek uh ah Topa nangma kiang pana hong pai damnate mah Topa nong piak dingin ah thu hong ngen ung. Zato a zuante zong Topa damna mah tawh inn lam Topa nong zotsak kik dingin zong nangma kiangah Topa hehpihna hong ngen ung. Tuhun tu laitakin biakpiakna sungah hong kihel zo lo na tate zong vai tuamtuam hang zong om ding hi Topa. Hihte zong ama vaite ah Topa nangmah mah in ompih a, a vaite Topa, aw Topa nangma kiang pana hong pai gualzawhnate mah na tate tungah hong tungsak in. Kote lunggulhna ahi Topa damlohnate zong Topa damna mah Topa hong pia in, ci-in nangma kiangah hehpihna hong ngen ung. Topa Pasian, tuhun tu laitakin Topa Pasian, hong kuppite khut sungah Topa Pasian, hencip matcip a thuak Topa, Cinnuai tate zong om ung Topa Pasian. Hihte kihencipna in Topa, kote hanciamna ko hih zawh ding bangmah om kei. Hih kihencipna Topa nangmah mah in Topa hong phelsak a, inn lam Topa Pasian hong zot kik theih nading lampite nong honsak ding zong nangma kiangah hehpihna Topa ngen ung. Topa, nangma hehpihnate Topa kicing hi. Tuhun tu laitakin gam le lei makai dia Topa nangman na seh na teelte zong Topa Pasian ka Kawlgam vuah, pyine neh taing ah ka Zogam vuah Topa na tate, mipite Topa Pasian nangma kiang pana hong pai itnate tawh a makaih thei gam le lei makaite Topa non hihsak ding zong Topa nangma kiangah hehpihna hon ngen ung. Topa hong hehpih in. Tuhun tu laitakin nuntak khuasak nadingin ah Topa, hih ka khuapi uh zuan in Topa, ka masuan khempeuh uah Cinnuai tate, aw innkuan mimal ahi zong Topa Pasian nangmah mah in kote lunggulhna Topa nangma kiangah a kicin lamte Topa hon phawksak inla, a kicing Topa kiangah Topa nangmah mah in kon pulak theih nadingun zong lampite mah non honsak dingin ah thu hong ngen ung. Topa nangma hehpihnate Topa kicing hi. Cinnuai kipawlna sungah Topa Pasian, upa lama kipan nupi lam hitaleh khangno lam, nipi sangte ahi zong Topa Pasian, mah a pang Topa Pasian, aw veng thuvan dongah Topa ankham dongah na tate khempeuh, aw Topa Pasian, nipi simin ah Topa Pasian, nangma minphatna sungah Topa, aw Topa, ka hun geelnate uh Topa, hon sepsak Topa Pasian zum nasemte a kipanin zong ka masuante uh ah Topa, nangmah mah in a beisa hunte Topa Pasian, gualzawhnate non muhsak mah bangin mailam hun ah zong hih sangin ah Topa Pasian, a kicing gualzawhnate mah tawh Topa non ompih ding zong nangma kiangah hehpihna hong ngen ung. Topa nangma hehpihnate Topa kicing hi. Tuni in ah tusun hun in ah Topa Pasian, ka hun geelna khempeuh uh zong Topa Pasian, hihte in ah Topa Pasian, nangma kammal tawh kihanthotna, aw ka thungetna ka lasakna khempeuh uh Topa Pasian, ko tuni a hong pai a kikhawm mimal khempeuh adingin ah kote nuntakna ah Topa, phattuamna, hun geelna, hun zatna Topa non hihsak ding zong nangma kiangah hehpihna Topa hong ngen ung. Topa Pasian, Cinnuai tate Topa Pasian, ka ngaihsut uh ka lungtupte uh Topa Pasian, nangmah mah in Topa gualzawhna Topa a nei Topa nangmah hi teh, kote hanciamnate a kicing zo lo ding ahih manin nangma hoihnate mah ka lunggulh zahzah uh Topa, aw ni khat khit ni khat Topa nangmah mah in hong ompih a non kalsuanpih ding zong Topa nangma kiangah hehpihna Topa hong ngen ung. Topa nangma hehpihnate kicing hi. Ka lunggulhnate khempeuh uh ka Topa Jesu Khazih min suangin ah lungdam thu kei nangma kiangah apin thu hong ngen ung. Kote biak Topa Pasian aw. Amen. Sumpi apna nei ni. Halleluiah, nungta kote nisim ka nuntakna hong kem Topa ka Pasian. Aw Topa, zan khuamial sung nong kem a, na bawlsa Nipi ni siangthote hih ci bangin cidamin nong musak a, Topa aw, bangmah buaina le a tuamtuam launa linnate om loin nuamtaka kikhopna hong neisak nang hi teh lungdam ung Topa. Halleluiah, tu-in Topa aw, nangma ading, nangma hong piaksa hi sum le paite Topa, ka kidonkhopna vua nangman a siangtho a limci nong sang inla, a kizatna le a kizekna munah Topa, na Kha Siangtho in nong zuihsak dingin na khut siangtho ah apin thu hong ngen ung Topa ka Pasian aw. Amen. Hello. Hello. Tua kong sak ding la pen Jesu in ah mualtung thugenna ah nungzuite kiangah Pasian ki-ukna sungah a omte pen thupha ngah, mi nuamsate hi a cih bang tuna lai hong sa ding. Said let's go up the mountain. Got a few things I would like to say. So they followed close behind him and stayed till the sunset of the day. His words are strong and gentle, like aspen sets the whisper in the wind. And his promises will come, whippoorwills will find a nest again. Oh, he up there on the mountain, and the porters heard his word. They burst out and praised him, and the crowd had not been heard. He said, "Blessed are the peaceful, they are the sons of God. Blessed are the righteous, for with him there is above. Oh, blessed are the poor in me, blessed are the one who sanctified. And he's talking to heaven, must still have the mountain on his mind. He gave them all instructions, lessons that will help them on the ride. He taught them all his passion and hoped that they'll remember when he died. He said, "Learn to love your brother," and he even said to love your enemy. He said, "Walk the second mile and pray, forgive us, Lord, and set us free." Then he left them on the hillside and he went to Calvary. He talked about the mountain where he fed his precious sheep. Oh, he said, "Blessed are the peaceful, they are the sons of God. Blessed are the righteous, for with him there is above. Oh, blessed are the poor in me, blessed are the one who sanctified." And as he stepped into heaven, he must still have the mountain of his mind. Yeah. As he stepped into heaven, must still have the mountain. Oh, he's mine. Yeah. Thank you. Pasian kammal kidawng a simna nei ni, i vekpi in ah dingto ni. Amaute in kei tungah Topa inn ah pai ni hong cih uh ciangin kei ka kipak hi. Jerusalem khuapi a nopsak nading thu ngen unla, nang hong itte a daupai ta hen. Na khua sungah lungnopna om henla, na galvilna tausangte huam sungah lungmuanna om ta hen, ci-in ngen un. Bang hang hiam cihleh haksat hun ciangin amah in a buk sungah kei hong seel ding hi. A puanbuk khuhna nuai-ah kei hong seel ding a, a sanna suang tungah kei hong koih ding hi. Phialphiah in a om nading, a note a khoi nading bu a mu hi. Simkhawm ni. Nangma inn sungah tengin nangma phatna a san ngitngiat mite thupha ngah mi ahi hi. Lungdam tuni. Mission sumpi a dingin ah Lai Siangtho mun khat sim masa ning. Korin nihna a lian 9, a neu 6 pan 7. Note in na phawk ding uh thu panin khaici tawm a vawhte in tawm mah la ding a, tampi a vawhte in tampi mah la ding uh hi. Pasian in piaknopna lungsim tawh a pia mite bek deih ahih manin a kuamah peuh in na lungsim sung uhah na ngaihsutsa zauh ciat uh na pia unla, pia nuam lo pipi le sawlzawh thu bek tawh na pia kei un. Sumpite apna nei ni. Halleluiah, Topa Pasian lungdam ung, nangman thupha hong pia in ah, kal khat khit kal khat Topa ka nuntakna uh nong cing nong kep manin ka lungdam. Topa, tua bek tham lo in tuni Topa na nipi siangtho ni, hih tangah Topa ko ahi thei teng nong kaihkhop kik manin ka lungdam. Topa, tua bek tham lo in ah hih ka don uh sumpite in Topa Pasian, Topa, dena ka sim mah bangun Topa, a hoihna khaici, khaici a kiatna ngiat hong suaksak inla, gamnial nasepna Topa nangman khuavak ahihna nong suahsak ding. Hih sumpite maw nang suan dang nei lo sihna phathat hokik Nazareth khuami Jesu min suangin kong ap uh hi Topa Pasian aw. Amen. Topa hoih ahih manin ah lungdam hang. Tuni pen lamet lohpi, hanthotna kician mahmah khat, i Zogam makaipi i pupi in ah hong neihsak ahih manin ah zong angtang hang, lungdam hang. Tua ahih manin ah tuni hanthotna zong a man ta hi. In ah na lunghimawh nawn kei un, kei zong khatvei hong pan leuleu ven cin ci-in ah, na thadah khol dah un. Bang hang hiam cih leh, kicingsa mahmah ing, zong kiciansa mahmah ing. In lungdam hi cih hong pulak ing. Tuni hih tengah Cawnya hong lut den a om mah bangin ah khatvei ken zong ka kam mahmah tawh hong pulak kik nuam ing. Tu nipi kal zing cianga kipan mai nipi dong pen Family Week ci-in ah innkuan nipi kal a Kawlgam bup in ah i ciapteh hi-in ah Pasian in thupha hong pia in ah innkuan a thupisak ngiat Pasian hi. Tua ahih manin ah ei sungah zong innkuan 250 bang Pasian thupha piak, inn lusi 250 val bang Topan thupha hong pia ahih manin ah innkuan nipi kal pen a bawltak taktak hi. Ahi zongin ah kum dang bangin ah i biakinn ah pai in ah nitak innkuan lapawl a sa aw, nupa lapawl a sa aw, biakinn ah pai in ah kilawmtat ngeingai ding ciangin ah i khuahun in hong pia lo ahih manin ah koici leng hih innkuan nipi kal zang thei ding ci-in ah EC upa makaite in ah hong ngaihsut tak ciangin ah hih bangin ah hong phuangkhia uh, hong phawkkhia thei uh ahih manin ah Topan ei Cimnuai tate hong nusia lo. Cimnuai tate hong it hong angvan ngiat Pasian ahihna, i geel ban loh, i phawk ban loh, i tel ban loh, i ngah dinga kilawm lo thupha khempeuh tawh hong phungvuh ahihna tuni mahmah in i mitmuh, i tuahkhak thu khempeuh hangin ah zong i vekpi in ah Pasian hong angvanna hi ci-in ah telkhin hi hang. Tua ahih manin ah hih khempeuh hong vansak pen Upa Thang Za Khual tungah zong keima aituam mahmah tawh zong lungdam hong ko ing. In ah hih i mai nipi sung hanthotna hong pia ding, nipi zawh ni thum ni-a Nang Suan Kham a cih pen a thei lo tamzaw ding i hih manin ah tua zong hong sinpiah, hong sinpiah cih ciangah tua ni, ni thum ni nitak a hanthotna hong pia ding, tua zong suaksak dih ve vua. Aw khat he, hi teng maw. A khatna ah Monday ni zing ciang nitak nai 7 hi in ah, i tu laitak pen lai zong haksa, khat veivei ciang lai zong i hong mit dide in a lut nuam lo hi lo napi hang in ah a chin in hong piak kei leh tua bel kitelsiam hang. Ahi zongin ah sum bei lua ci, ahi zong a dangdang peuhmah tu nipi kal in ah i innkuan thupha ngah nading, Pasian thupi a sak innkuan mah en zong thupi sak in ah nai khat nai nih sung, nai nih sung bel sawt kenteh, nai khat sung kan zong sawt lo ding ahih manin ah tua sung sum wifi a neiten wifi hong in ah, wifi a nei lote i kigiak phial ahi zong, i kisim phial ahi zong, ahih kei leh data tawh hong in ah, hih nai khat sung in ah bangzah bei ding mate, haksa a sa luate in ah pawlpi ah hong tho un. Pawlpi panin ah hong vaihawmsak ding hi ung. Ahi zongin ah hih pen ka sumpi tang hi hen, ka innkuan hong it hong phut Pasian tungah ka lungdam kohna hi hen ci-in ah tua tawh tu kum sung, tu kal sungin ah innkuan khaici tuh dingin ah hih lai panin ah ken hong zawn nuam ing. Tua khaici na tuhna hang na innkuan sungah zawnzawkna, hemzawkna, natzawkna, kiamzawkna, ki-it lohzawkna, kitelkhialhzawkna a om leh, hong gen kik un. Nakpi takin ah vaihawm kik ding hi hang maw. Ahi zongin ah kuamah sum lo ding i hih manin ah tua pen pel lo in ah mangngilh kei ni. Kiza saksak zo nawn lo ding hi manin zing ciang nai 7 san ma, minute 5 a tawm pen maw, minute 10 in ah, hih host ten ah minute 15 bangin ah hong hong ta uh hen la, ei mipite pen minute 10, a zekai pen minute 5 lut ding hi hang. Kua teng lut cih pen kithei in ah, i lut tak ciangin ah i hehpihna tawh a nuai-ah i lut ciangin ah maihdan khat a sai om ci leng maw, tua pen ei a thugen ding i hih kei leh tua pen khak ding maw, tawm mek ziau leu cin tua hong kikhak ding. Pawlkhat in a lut bel lut in a naupang khawng awng ziahziah. Hih lam thu hoih kigen ta leh a kap aw, a kimawl aw cih khawng hong suak ziahziah cianga, tua hi i maizum ci dih a, laklawh kisa e maw. Inah tua dan khawng zong pilvang tek ni inah Zoom pan innkuan nipi kal zang ni cih pen hih lai pan hong gen ing, hong zawn ing, hong zasak phapha ing. Hih hun sungah hun nei ding teng pen, nipi khuavak zing ciang nitak inah Reverend Zen Za Kap hi inah, hih Sia Kap pen ei Ciimnuaite inah i huh maw, hih tengah CCU pan inah sang man inah, ensengah sang zom inah, tu laitak Tamu a sem hi. Amah zong pen a line teacher lo napi inah a ngahngahna hanciam a hong pai a, eite deihsakna tawh hong galvan ding ahih man inah manpha mahmah ding hi. Tua ahih man inah kuamah, kua teng lut, kua teng in innkuan kikhopna ah kihel cih pen a vek inah a kilang ding ahih man inah, bang hang nang lut lo, bang hang no cih cih a hong om kei ta peuh un ci inah hong zawn phapha ing ei. A ni nihna ah Reverend Doctor Suan Za Pau hi inah, hih Sia Suan Pau pen tu laitak AG, Kawlgam bup kipawlna ah lutangpi maw, nidang a Sia Myo Chit hi inah, tun Sia Myo Chit zom ah Sia Suan Pau hi inah, amah pen hih tengah kumpi nasem a om inah Sunday School khangnote founder zong maw, hih Ciimnuaite i khangno nipi sang hong patkhiatsak siapa zong hi cih maw. Tua ciang a Suraw Sangpui ci leng zong thei ni inah, tua i pasal maw. Tua ciang a thumna pen Reverend Nang Suan Kham pen David Kham i cih, Tungno i cih hi cih. Amah zong hih lai-ah upadi ah sem kawm inah khangno sungah khanlawhna hih, Topa hoi hi, Topa lian hi cihte khawng maw, a la phuah cih, khanlawhna la a phuah cih la a zat napi pen hih i biakinn hi, khangno sung hi. Ama i tawh a kikhawlkhawm maw, Pasian a phatkhawm pen dena kidawng ang simsiam ah Cinte, Dalpite khawng, hia Uthualpite khawng hi ding maw. Inah, Pu Mangpite maw, tuate pawlpawl hinteh, Pa Neute pawl maw. Pa Neute in bel tua lai piangthak nai khol lo in, hawpian mai thei cih dan hi inah. Pasian inah hong zatsak inah, hih i sia, hih Family Week sungah Zoom pan inah eite hanthotna, eite tungah thu manpha la manpha hong hawmkhia dingte pen mi mawkmawk khat zong om lo. Leitung bup inah, leitung level ah a na zat uh, a na sap uh, a na lunggulh uh, Pasian sathau nilh, Pasian siampi maw, Pasian nasem vive ahih man inah kuamah sum lo ding hi hang cih hong pulak phapha hi. Kua lamah zong ki-at napi in mu pha mel lo e. Tua ciang nipi zawh ni li ni pen Doctor Go Cin Zam i cih zong pen i vekpi inah i theih maw. Gamdang zi nei, Hong Kong te tawh hi inah, amah pen i OMO maw, OM maw. Hih tenbaw khawng tawh hih gam tengah a zin kawikawi Pasian inah nakpi taka hong zatsak. Ei kiangah CE Silver Jubilee lai inah zong hong pai inah nipi sang kipattahna founder maw, hong pankhia masa khat ah zong a kihel hi cih leitung bup level mah a Pasian zatsak hi. Tua ciang Friday, ni nga ni ah hong zatsak ding zong Doctor Khoi Lam Thang hi inah, amah zong i Kawlgam bup Lai Siangtho kipawlna ah tun term nih kisem thei inah, term nih a kizom a a sem hi. Inah Kawlgam bup mi namdangte in zong hong muansak mahmah leh hih innkuan vai zong a vei mahmah ahih man inah, kei bang i ngah mawk ta maw, hong buaipih man uh tam manlah mahmah ding i siate ci leng ka cih leh, khual in zong bang na ci gen hiam ah a vekpi inah hong senpisak ahih man inah lungdam hang, hampha lua hang. Kuaman khahsuah kei ni. Sani ni pen Reverend Doctor Go Van Mung mah hi inah, amah zong hih tengah i kipat cil, Laicim Nuai Christian Fellowship i kipat cil a president a sem ahi Pa Dam Khua Nang, Doctor Dam Khua Nang hi ta, amah zong Reverend Dam Khua Nang hi ta in ah, Doctor Go Van Mung hi in ah, tun amau US ah, England maw, US mah hi mate. England, US ah, US ah om in ah, Pasian, Lai Siangtho sin kawm, Pasian nasem kawm ah a om hi. Amah zong hih lai pan Sunday School kah Go Kip Tuangte tawh pa ki-unau hi maw, tua ci leng. In ah, Pasian nasem kawm, Pasian thusin kawm ah a om hi. Ama omna US panin ah eite hanthotna hong pia ding ahih manin ah hampha mahmah hang. Lungdam zong a zak loh hang hi pan ko ni. Tua ciang Nipi ni sun pen amau tawh Zoom hi thei lo ding ahih manin ah i biakinn ah biakpiakna zang ding hi hang. Hih tengah kei min bel kisuang lenlan in ah, ahi zongin ah ei sung panin ah etteh huai mahmah innkuan ka cih ahi Pa Haute le Thawnpite maw, in ah amau zong a hun ciangin ah a sinpi zawzaw in ah hong zang ding, a nih vua zong hong zat leh zong hi ding hi cih hih lai panin ah khatvei cawnya ci leng pen neusek lua in ah, hih thupha maw, i khahsuah khak ding dah lua ka hih manin ah hong pulak behbeh ing. Tua ciang i lut dan ding, hih phone panin ah koici lut ding cih khatvei hong thu lai dih. Hih teng ki-at ci leng maw, no i na internet uh hong ding in ah, na Facebook uh hong ding in ah, tua ciangah Zoom ID a cih in ah, Zoom na tuin uh kul phot ve. Mate. Koi, he? Zoom pen et kul in ah, koici hih ding cih a thei lo ten ah, hiah Dalpite, hiah Thakhualte, Dongsante, hiah Ciakimte, a thei deuhdeuh dentek kikhop mante na ciah suak lo in ah, na phone uh kei hang hong tuinsak o ci pah leu cin, tua a Zoom khat hong kihong thei pah ding maw. Tua na tuin theih kei uh leh a hun khawng ciangah koi hong hihsak o na cih uh leh lap lo ding. Tua na cih kal vua, na zonzon kal vua, thu tampi in hong kheng ding maw. Thu manpha tampi in hong kheng ding. Tua hi ciang hih a Zoom ID pen no tun ciamteh ding, na bulletin uh nusia ziau lo ding, keng ding, na inn vuah at ding maw, bulletin sungah zong hih Zoom ID om ei. 710252281 maw, i ID. Tua ciangah password hong nget ciang passcode pen CCF Hakha, a neu vivi a CCF Hakha. Tua at leu cin no na mel uh kidawk pah lenlan ding. Cia i mel a kidawk nop kei leh a video mek le hang. Cross kilak in ah i mel kilang nawn lo, a hiang i aw kiza maw. A hiang ei thugen ding i hih kei nak leh, ahi lam nawl penpen a maihdan a, maihdan a a kitung pen, tua pen me khamtang le hang, ak keng maw. Ciangkang khat cross a kipiak dong a tua na mek ding, tua mangngilh lo ding maw. Tua na mangngilh kei leh na nak nangawn kiza ding, na khuh nangawn, na veihpek nangawn hong kiza ding ahih ciang a, aw lang kithei veve ding e maw. Tua ahih ciang kuate cih pen kithei veve dingin pawlkhat in a tua khawng khak loin a ut a nuam teng hi in bel teng bang kiza an kuang khawng kilui ziahziah le kilawm e maw. Tua dan khawng nong om peuhmah uh leh min tawta lai si e hong ci ding ahih manin ah, ne bang a le i tawta phial zongin ah tawta hih lam kilangsak kei ni cih hih lai panin ah hong thum pahpah ing ei. In ah tua pen a thupi penpen maw, Family Week nai thum sat tai cia. I kam khat kam nih bel gen veve ding, no zong na lung uh kim kei kha. Nai thum mang khawl lian ding kai maw. Na up kei uh leh, na up kei leh kikham dia. Khat hong gen lai ning ei. Tua ma in ah mai Nipi ni piakkhiatna a nei nuam, nek le dawn, ken vok go ning, bawng go ning a ci khawng na om uh leh kingah lo hi cih hih lai panin ah taya wen hong ci nia ing ei. Mai Nipi i biakinn meikhu ding awng lo hi. Bang hang hiam cih leh Khambawi nu le pa ci mai ni maw, Tungpi nu le pa cih ding hi napi in ah, Pa Zamte nupa a kiten zawh kum 40 cin pen i biakinn ah sanpiuh hong vak ding uh hi. Sanpiuh ne dingin hong kiging phitphet un. Thupha hong pai in lungdam kohpih ni cih zong mai nipi maw. Tua ciang a mai sawn zong awng nawn lo hi ci-in khatvei pulak leuleu ing ei. Bang hang hiam cih leh a mai sawn pen i innpinu suah ni hi in ah, a taten, tua ni pen ama suah ni hi lo. Mai nipi pen, mai Sani ni pen ama suah ni hi in ah, a taten kei kiangah, ka nu suah ni bawlsak nung, ka nun bel phamawh kei, bawl dah ni hong ci, ci in ah, khaite dimten kei kiang gen in ah, kei zong khamuang lua, kuaman tuh sam ken teh ka cih leh, na kituh e maw, na kituh ci. Amau pen nung nipi pek a kei kiang gen in, kei zong kuamah gen lo e, im khinkhian e, a hunte a gilvahsak mahmah ding ci, pawlpi mite pen hong deihsak lua e maw, hong supply nuam lua ka hih ciang a, tua kong gen kei vial leh Pa Zamten na tuh ta maw, Pa Zam in ah, a kai a kansin U Cing na hopih in, ken mai nipi tua dan bawl nuam ing in ah, bangzah bei ding hiam ci-a na tuatsak ta ahih ciang a, a lawmnu na pau ngam nawn lo in na sang maw, na sang in ah, tua ahih ciang a ama kitaih in ah Pasian thupha taktak hi maw. Tua dan a kitaih ziahziah ding pen a uthuai mahmah le a lungdamhuai mahmah hi. Tua ahih ciang amau a mai nipi khin in ah, i innpinute in ah nitak an hong vak ding uh ahih manin ah, tua a sa i duh dan bel hong dong leng la kibang lo ding ahih ciangin ah, i thunget hat dandan hong pai ding maw. In ah nitak an hong vak ding uh tua last week suak ve maw. Next week maw, tua om hi cih hih lai pan hong pulak ing. Tua ciang lungdamna lian semsem le khat lam panin ah supna lianpi khat ah, i tapa hi Doctor Kam Sang Peng in ah zi nei ding a, tu kha sung mah maw, nupi ci zazen, zi mah hi lo dia, siavuan nungak khat hong pi ding ahih manin ah tua zong lungdampih mahmah hang. A hun a ni pen kician nai lo ahih manin ah hong zaksak peuhpeuh uh ciang, i vekpi ah i uap ding hih lai panin ah lungdampih kawmin ah ken zong hong zasak khol ing, angtang mahmah hang. Cih ciang zi hong pi ding ka cih ciang lungdamna ah zi nei ding ahih manin ah lungdampih hang. Ahi zongin ah supna ah ei nungakte hi lo sese ahih manin ah tua pen supna hi a ci hi. Ahi zongin ah metna zong na hi thei zaw maw. In ah Pasian in ah thupha a ciangciang pan amau tung panin ah zong lungdam kohna tuamtuam ngawm lai ding. Tu kha sung bel nipite awng nawn lo ahih ciang maw, mai kha lam khawng ah, senpi toto le lin cei mate U Cing Boih teng kikhop leh tua na za vo. Khol zazen ah November kha sungah kitengte ahi zongin ah suah ni suah khate a om le zong a kikal bek a ngah ta maw, lungdam ei. Johan a lian 9, a neu 4na. Sun khuavak laiteng kei hong sawlpa na i sem ding hi. Kuamah in a sep theih loh zan hun hong tung ding hi. Sun khuavak laiteng kei hong sawlpa na i sem ding hi. Kuamah in a sep theih loh zan hun hong tung ding hi. Hih kammal hong nusiat, kammal a nei i Topa Pasian in mimal kim a ding a thakin ah thupha hong pia ta hen. Sun khuavak lai a zang siam dingin Topa in thupha hong pia hen la, i sep theih nawn loh hun, zan hun hong tun ma-in ah, hih nipi kalte zong i nisim nuntaknate, i thuphate a zek siam dingin ah mimal kim Topa in i tanciat a ding thupha hong piaksak ta hen. Tu nipi pen, tu nipi hi lo, tu kha pen ei a dingin ah mission kha ci ni maw? Hih gammial nasepna tawh kisai in ah Mission Sunday zong i bawl kha hi in ah, nung nipi in ah Mission Sunday ci-in ah ENM te makaihna tawh bawl hi hang. Bang hangin ah tu kha sese in ah Mission Sunday bawl a, bang hang January kha khawng hih seisai lo i hiam cih leh, Khup Topa Philadelphia panin ah Kawlgam ah, hih Zogam ah missionary ding sangmang nasem dingin ah hong kisawl, hong pai laitakin ah amau nupa pen, Tedim ah tua laitak sangmang huang cih khawng zong om nai lo. Buk, Pasian nasep theih nading Pasian min tawh khutpek cia leitang nangawn om nai lo ahih manin ah Khalkha hong tungsuak in ah, Khalkha ah kum 2 sung Khalkha panin ah galvan, a inn mun ding khawng siau uh, a sing ding, a inn lam nading teng khawng van in ah kum 2 sung bang Khalkha om in ah, tua khit tak ciangin ah Tedim ah hong pai uh pen, tua lai-in ah ei tun Tedim pai leng sun langa kitung cycle tawh bang kidi leh phial maw. Tua dan ah i om hang, tua lai-in ah sakol le khe bek tawh a kipai ahih manin ah ni 10 bang Khalkha le Tedim a paina uh ni 10 bang sawt in ah, Khalkha panin a din khit zawh ni 10 khit ciang Tedim tungin ah November kha kum 1910 kum maw. 1910, ka khialh leng maisak un la, kum le nite mahmah lo haksa, ciapteh haksa pha deuh. Ka suah ni bel thei ing, ka mat pawngtin zong thei ing maw. No a hong theihpih lo. In ah tua a tung e. Tung ahih ciangin ah November ni 1 ni lian ah hih thupha, kha thupha, lei thupha, khantohna thupha, a kimu thei, a kizang thei pah thupha, tua i ngahngah lai thupha khempeuh hong puak, sangmangte hong puak thuphate i dawnna, i muakna, i zahtakna, i lungdamna, i ciaptehna tawh Khup Topa luang kisialna ah hih Tedim hong bawlsak maw, Tedim lai hong bawlsak, Tedim Lai Siangtho hong letsak, lai a nei, Lai Siangtho a nei ei kipawlna in ah hih Khup Topa sangmangpa bulphuh in ah Tedim hong sik, Tedim hong tun kha bulphuh in ah mission nipi a kiciamteh hi cih pen tuni in ah a kicianin khatvei hong pulak le hong theisak kik nuam ing. Tua ahih manin ah hih mission vai tawh kisai gammial nasepna gen dingin ah ngaihsutna a diakdiak in ah Khup Topa i nuntak zia le ama i hong puak thuphate gen dingin ah tuni in ah tawm kiging hi napi in ah, UNG Thopan a kicing zaw, a lian zaw le tui a, nisim a i neih, i nuntakpih ding thugil a nuntakna tawh a sin thumanpha tampi tak hong hawm khin ahih manin ah, mailam hun ah ei a ding pen hun hong om toto lel ding ahih manin ah, hong gen nawn kei ning. Ahi zongin ah, a tomin ah, gammial nasepna i cih pen mihingte vei mawkmawk, thupi sak mawkmawk tawh a kisem hi lo in ah, missionary, mission a sem masa taktak pen leitung vantung bawl a eite hong piangsak i Pasian hi. Missionary ci-in ah a khah a sawl pen leitung mite hi masa lo in ah, a Tapa Jesu Khazih hong sawl in ah missionary hong kuan masa pen Jesu hi in ah, mission a khah masa pen, mission field a zong masa pen Pasian hi in ah, a field pen ei leitung mite, mawhnei mite lakah Pasian in gammial hong sem in ah, a Tapa tawh hong zong hi cih pen tuni in ah a thakin ah i phawk ding leh, Khup Topa pen Kawlgam ah, ei gam ah, Khamtung gam ah hih a manpha gupkhiatna thu, lungdamna thupha tangko dingin ah kipiakhia in ah hong pai laitakin ah, hih khangnote mah bangin ah moi mikmek, hat pil siset, tei siset, kei dang ah, kei dan a am buaibuai nai lo maw. In ah buaih ngah siset, BA buaih ngah, tua ciang BD buaih ngah in ah, tuma kum 100 le kum 12 lai-a Mangkang gam khuata pan hi lo, khuapi panin ah ama pilna tawh taihin nuamtaka inn hoih pen ah a om thei ding, khasum limci pen a ngah thei ding, standard nei taka a nungta thei ding hi napi in ah, hih Pasian sapna, Pasian hong sawlna na ut leh sem unla, na ut kei uh leh lah sem nai kei vo ci-a Pasian in hong hih hilhial ahi lo. Na sep loh uh phamawh, a meng nial thei hi lo. I sep pelmawh ding a, gammial nasep, gupna thu, lungdamna thu tangko ding pen Khup Topa in hong tel tak ciangin ah om khong thei lo in ah, a naseppih ding a zi Elizabeth hong tenpih in ah kum 17 a amah pen piangthak. Tua ciangin ah, kum 24 a buaih ngah in ah hih Kawlgam pai dingin ah hong khensat in ah hong pai hi. Hih Kawlgam hong tun ciang kum 24 maw le pha pan, sorry, na khawl lo, ka ciaptehna ngen pak ning, mangngilh ngilh. No zong na mangngilh uh na le kum sima i gengen ci le. Aw, kum 22 a phak a BSc buaih ngah, ken BA ci kha lailai maw. BSc degree ngah, buaih ngah. Tua ciang kum 26 a phak ciangin ah BD ngah. Tua ciang, 20 hong hal mengmeng ning in ah, kum 26 July a phak maw. In ah amah i BD ngah in ah, tua ciang amau i Northern Baptist Union, Oklahoma panin ah amah pen Baptist Mission Society President Dr. Haggard in ah Khamtung gam ah a pai dingin ah sawl maw. Kum 26 a phak, kum 1908 kum hi in ah. Tua khit ciang, July ni 7 ni in ah ordination pia. Tua ciang a, tua zawh kha nih khit ciangin ah a zi tawh kiteng maw. Tua ordination bang ngah masa, tua ciang zi nei maw. Tua ciang, tua kum mah in ah Boston panin ah September 30 in ah hong dingkhia uh. November 16 ni in ah Zangkong hong tung ci leng, October, November, tun US khawng i pai ciang ni nih kan kisawt lo in ah, ama hong pai lai a, kha khat le a lang, a lampi mahmah zong kihtak huai lua e maw. Kha khat le a lang bang sawt a Zangkong hong tung. Zangkong pan hih ei Khamtung tun nading bekbek pen, tu bang hun a lam hoih, mawtaw vanleng cih bang om ziauziau lo ahih manin ah, ni 20 le December kha 21 ni, kha khat bang sawt veve maw. Tua ciang 28, kum 2010 tak ciang, ama kum 28 maw, a phak ciangin ah tapa hong nei. I 1908 a Khamtung hong tung maw, Khalkha hong tung in ah, kum nih khit teh tapa nei. Tua ciang 29 a tapa khat a suak phet a si. Tua ciang kini leh suak ve maw. Sorry, sorry. Tua ciang tua a lai tapa pen si maw. Kum 35 a phak ciangin ah, tapa khat neih beh maw, ta thum nei. Tua ciang November kha in ah, den a i gensa Tedim hong tung maw. Tua ciang a lamdang dan pen Khup Topa pen kum 1912, kum 30 a phak ciangin ah Sihzang kual maw, tua ciang Sukte kual kici tua lai-a khua 75 khualzin in ah lungdamna thu gen hi ci. Tuate 1912 August sungin, August kha sungin ah mi 32 tuiphumna maw, tuiphumna pia hi ci. Tuate a tomin ah gen leng 13 kum, Ciangin ah i Zolai simbu hong bawlsak. 14 kumte Tedim labu hong bawlsak. 15 kumte, 15 ka cih 1915 te Mahte Lai Siangtho hong bawlsak. 1919 kum, ama kum, kum 37 kum in ah Tedim thu kizakna lai hong bawlsak. Kum 38 a phak kum 1920 te Zolai simbu a bu nihna hong bawl phatsak beh, hong bawl behsak. Ciang 23 kumte dawng 283 a pha labu hong bawlsak. Tuate kum 42 a phak in ah primary sangah Zolai sinsak khuan a ngah theih nading kumpite thuneite kiangah hong kutsak. Amau hong tuna sang a kici peuhmah om lo. Kua khua mah ah sang a kici khat zong om lo in ah, sangmangte hong tunte, Carlson ten hi tengah a zi in ah lai hilh in ah tua sangte bek a om in ah, kumpi sang lah om lo, ei gam peuhmah pen amau sangmangten hih Khup Topa bang hong pai ding a, ka pai nading mun gam limah hong zonsak in ci in ah, a lawm ngaihnu, a cial le a lawm, aman zong mu lo, a lawm ngaihnu a zon le zong Chin Hill a cih peuhmah gamlim sungah mu lo ci zazen maw. I kiphatsak mahmah a, i kam dimdim a, i awt hang, tuma kum 112 lai-a i tenna gam nangawn hong kimu ban lo, hong kizong ban lo i hihna pen tuni in ah i dinmun kum 100 sung in ah, hih dinmun tung in ah, leitung level in ah, hih Zoom pan biakpiak theihna cih khawng, hih biakinn hoih pipi lam a, puan hoih nono, sila teng a, suit tawh khedap taih khawng i bulh theihna, taih inn hoih pipi nei a, ei a diakdiak khasum sang a i om theihna khempeuh pen, hih dinmun i tunna pen tuma kum 100 val lai-a a luang a ban uh hong sial man, si le nai hong luan man, gilkial dangtakin sum in ah, genthei in ah, a gam nuam, a inn nuam, a puan hoihte uh, a an limte uh a nusiat ngam man uh, a mawtawte uh a nusiat ngam man un ah, tuni in ah ei phone khawng a lawng thei, inn hoih khawng a om thei, kha cing le khasum khawng i innkuan kimkim a a sang thei, sehsuah khawng a pia thei. Mate, tuni in ah van hoih na hoih tampi tak, mawtaw nih le thum nei a i om theihna pen tuma kum 100 val lai in ah hong kipiakhia, hong it, hong vei, Pasian thu a mang, Pasian nasep pelmawh ding uh, na ut uh leh sem unla, na ut kei leh om lel vo a cih ziau ahi lo. A um khempeuh in ah i sep pelmawh ding. Note vak kawikawi unla, mi khempeuh keima nungzui na suaksak in, Pa min, Tapa min, Kha Siangtho min tawh tui sungah na phum un, ci-in ah Jesu in a laitah nunung pen vantung a kah ding ciang a awm dim taka hong suahkhiat, hih peuhmah na sep loh phamawh hi, hih peuhmah na zuih loh phamawh hi, hih peuhmah mangngilh kei un, cing un, nuntakpih un ci-a a nunung pen hong kamvai khakna hong manman un ah tuni in ah hih dinmun a tung hi zen cih pen khatvei lungngai kik in ah hih dinmun ka tunna pen tutpih in ah, nuihpih in ah, kei bek in ah hamphatpih in ah, ko innkuan bek in nopsakpih leu Pasian in ah hong awi diam, Pasian a lungkim diam, tuma ate a gentheih manin, tuma aten a suplawh ngam man un ah, tuma aten ah siavuan pipi, pilna sang pipi, hih Khup Topa bang ci leng linguistic hih mi kimi neih loh maw, pau siam mahmah, kum 2 bekbek Khalkha a om sungah Khalkha pau tawh thu hilh thei ci maw. Kei bang tun kum 20 zong hilh thei nai lo lai. No mah tawh kibang ci leng zong no zong siam keu teng ci lah tawh lah kibang veve ning in, a hiang ka pawl ding bel khat le nih mu veve ing maw. Cih dan in ah pil mahmah, ei bang mawkmawk hi dek suai lo maw. Tun Pasian nasem ding khawng, nang lai hat kei lo mahmah cin zong, kumpi nasep lah i siauhsiauh hang ngah zo kei cin ahi zong, nang Pasian nasem mai o cihte pawl hi peuhmah lo. pil pen, siam pen, hat pen, nungta zo pen dingte mah hong pai manin ah tuni in hih dinmun i tunna pen mangngilh lo ding hi hang, ngaihsun ding hi hang. Hih thupha i san theihna, amau khitui, amau sisan, amau khua-ul, amau thungetna, amau gentheihna, Khup Topa bang peuhmah a sih a kum 54 bek pa, bang hang khansih, a khua a gamah nuamsa takin a pil a siamna tawh nungta hileh si lo ding hi. I Tedim gamah khua 132 a om sung pan 127 bang hong sik kim in ah Pasian thu hong gen. Mi thum nasep ding amah bekin sem. Lai la hi lei, Pasian thu la gen ei. Tua ciangin ah a pai kawma giming tawling ci lo. Hih i Lai Siangthote hong teisak, i labute hong atsak, i Zolai ding hi sak, tua banga in a pai ma limlim a zong a pawlpite in ah thu ngetsak in ah biakpiakna a bawl uh tak ciangin ah, tu in ah kei pen kuama uk nai loh gamah a va pai ding maw, den a gamlim sungah zon uh te mu lo. Cianga a zi i a pute khat pen Pasian nasem khat, gamlim lam a siam mahmah khat om ahih cianga amah a zonsak uh tak cianga, aw, Chin Hill mu mah ing ei, tua Chin Hill pen India gam tawh kigamgi hi ei, Kawlgam i a khung pekpek mate, a taw pekpek hi ei ci-in ah, tua dan a gen tak cianga, aw, tua dan ahih leh ci aman tua ni-a farewell maw, a vai kuan ding uh ciah a kam vaikhak pen in ah, tun kuaman zong a uk ngei loh gamsa tawh a kibang, nikteng dan, puansilh dan zong a thei lo, kipuah den a siavuan pan mate, i Wenji Choh pan hong gen ciang, maiphiat dan ding ka gen a cih tu donga kigen lai ahi ve maw, khualamah. Tun pen ei i kihoihsak mahmah, i kinasiatsak mahmah, i ki-update sak mahmah hang, tuma kum 112 lai-a gamsa a bang, nik zong a teng lo, sam bangci dia, sam hiatna mel, sathau nuhna mel zong a thei lo, a ling thilthel, a kil thilthel, a gep nimnem, nisima mangtom a bang den, kisil cih zong om lo mate, uih phitphit, nam phitphit, gatam ne lailai, kibang mang, tua i cia gatam la ne lailai i cianga, a kua uih zaw cih kithei lo i cia kisil loh hang zong phamawh kisa khol lo, puanbu khat sungah i veka kihen in ah, tua zun a teh aw, a veih pek aw, a i suahtak nading dang om lo i cia i vekpi a, a kikhum cip dinmun pan blanket hoih nono i silh theihna, hih hoih kei, hih deih keng, hih sah kei, hih namsong pawk aw i cih ziahziah theihna pen hih sangmangte hong piak thupha, hong vei man, hong sup ngam manin ah, hih thupha teng a ngah i hih manin, tunin hih hamphatna leiba hau la mahmah i hih manin ah, tunin ah en zong bangci bangin ah Pasian minthan nading, Pasian sawlna sem ding i hi hiam? Zing ciang, mai ciang, ka hauh teh, ka tate hong tua cih teh, i cih a ahih leh i sep theih loh hun, zan hun hong tung thei ding hi. Mei a mit thei ding peuhmah a tuat lo tun, nungsung teng khempeuh, meihol la lei khol lo, meihol man hong khang, i thuk teng la a mang, kek mang, kitam mang, koi gam koi leitung zong thei lo, meihol zong tawh ngei lo, meihol tawh nading thuk zong tawm, i um i bel teng zong seng mang, gas, banga le hot plate vive, electric vive tawh, mei zong hi, a zong tuen lo, battery zong a tuen lo, phone set la phone set thei lo, mi set la len thei lo, mi set leng la len lo, a battery dawng ai ngei nga. Cik ciang hi mei hong mit a, tua tantan hong mit ding peuhmah kingaihsun kha ngei lo napi-in hong mit ziau ciang a mit hi ziau hi. Tuni-in ah zing ciang, mai kum teh, ka tua cih teh ci ken, tu mahmah in ah Topa gam mial a ding, Topa sawlpi in ah lam tuamtuam tawh pang thei hi hang. Pai in ah Khup Topate bangin i gen, a gen dingin ah kalsuan in ah gam mial i nawk kei leh zong, thungetna tawh maw, piakkhiatna tawh maw, a huh lam, a sawl lam, ahih kei leh lam namkim panin ah Pasian gam mial, Pasian sawlna kizui thei, kimang thei manin ah kong it ka pawlpi Cimnuai tate aw, tu Tuni-in ah Jesu hong thupiakte zangkhai ngaihsut kei ni. Tuni-in ah ei hih dinmun i tun nadingin ah mi tampi takin suplawh, bailawh, sihlawh, manlawh in ah tuni-in ah nang Topa adingin ah bangzah ciang suplawh, bailawh, kipiakkhiat in ah gimlawh na hi hiam cih Topa kammalte tawh lungngai khawm ni cih hih lai panin ah tomcik khat sau, tomcik khat sa a sau zaw deuh maw. Tua teng kigen ni, lungdam ei leh. I Wunzi Chohpan a sehsuak teng nih hong nusiat leuleu ahih manin ah lungdam hang. Topan thupha hong piaksak semsem ta hen. Cimnuai biakinnpi sung panin Topa hong liansak a, Topa maipha hong zong a, lungdam kohna tawh na huang sung hong tum thu um mi a neu pen pan a lian pen te tungah hi taleh, tuni-in ka gam makaite tung vuah hi taleh, tuni-in Topa ka Pasian in ah a dam lo ahi zongin, thong sungah mat le hen thuakte ahi zongin, khual ah tual ah a om khempeuhte tungah hi taleh, a diakdiakin gam mial ah aw vaikuana mapang na tate khempeuhte tungah cikmah hunah a bei loh ding i Pa Pasian hong it mahmahna thupha, Jesu Khazih hong gupkhiatna, hong hehpihna thupha, Kha Siangtho i hanthotna, kithuahpihna, lampi man lahna le thapiakna thupha in tu pan kipan a tawntungin kipinkho den ta hen. Amen. Zoom a nei lote, Zoom a hih thei lo dingte maw, hiah hehpihna tawh na hih vo, zing ciang, zing ciang pel lo a lut kim ni maw, pel lo a Zoom tu kim ni ei, pammaih lua ei.